O yiɗe balɗe ɗo, toujours miɗo wadde o casquette ɗo, Front Républicain pour des Actions Patriotiques. Ko andintingol en, kon to fewndiɗen ka cippiro. Ko andintingol en, hiɗen mari kadi ɗin aalaaji ɗi wonɗen gollitirde. Hiɗen mari kadi ɗen mojobe wonɗe e wallitaade en, maa ɗe wonɗe wallindirde e muɗum e ngoo cippiro ɗo. Mi hiwrito ɗo Alpha Oumar Dabo la Bisikirima, kañum e ɓeynguure makko nden. Kala ɓen tawɓe no wallitaade en kene e gunndoo, haray mi salmitike on, mi weltanike on, mi jarni on moƴƴa moƴƴa non. Saakite yewtere nden, hiɗen anndi fewndo ɗo ko saa'i VPN wonɗen. Ba Aliou, Gawlo Gui, Amadou Ba, Guten Abend, Herr Tola, wonce Guten Abend. Guten Abend, kako ko Guten Tag, ha? Ka o lera ɗo ni de ko Guten Abend, ok. Pay ko juntu mi salmitike ma, merci beaucoup. Je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Haray an on déjà, pay ko juntu miɗo jogii ɗo hito mango mi heɗinta ɗo jama on. 640 déjà, waaw, no ƴawde moƴƴa non, Amadou Gara. Juntu, mi yehi juntu nde wootere. Argol haa accita ɗatal ngal Kuntuɓel. Mi anndaa si ɓe innata ɗon ko Carrefour Safa, haray wurtanan ɗon si tawi mi falji. Ka ko Carrefour Sala, mi yeggiti kon no Carrefour quelque chose ɗo ino ɗon. Sa yehi yawgol juntu, haray ƴawa ɗon fello towungo, ponji ɗiɗi ino ɗon ni, ponde, tawɗo ko ya accitu mo haa gayna, ƴawoya non fello ngo. Yimɓe juntu ɓen ko tedduɓe moƴƴa, wowɓe kadi wernude koɗo. Si min ni non wowɓe wernude koɗo, ok, woɓɓe ni ɗo Popo Dara, effectivement. Mi hiwro ɗo Alajji en Kuntuɓel, mawɓe njulaaɓe, nunɗunooɓe moƴƴa, deeƴuɓe, gomɗinɓe kadi, moƴƴa non. Ɓe yiɗuno Kota Muktar, ɓe arayno ɓe sarta men otooje ɗen, iwgol Konakiri, naɓa dongal ngal Kuntuɓel ɗon. Si oto paanii ɓe hawja, ɓe sonkata. Kala sofer kadi ka waali, si ɗa ŋoŋi ɓe innete daroɗaa no ɗaa. Si ɓe seenike kadi nun, ɓe yahayno ka amen, ɓe yaadayno e kotan haa ka suudu. Ɓe hiwroo ɓeynguure nden, ɓe feƴƴida e maɓɓe. Mawɓe deeƴuɓe, deeƴuɓe haa feƴƴiti non. Ɓe alaa problème. Oto paanaali haa ɓe siiɓiti. Wondele hara ko ɓe rondi on ti kon ko ko woni e yahande luumo. Anndi non jogiiɗo dongal luumo, haray himo tippi e ka wuli. Kono kamɓe ɓen mawɓe ɗon, hari ɓe alaa on problème few. Julɗi kadi moƴƴa non, gomɗini moƴƴa non, mi waawataa on sifanaade haa honto. Mi anndaa innde maɓɓe nden, ko Alajji en Kuntu goɓɓel tun mi wi'aynoo ɓe. Kono ɓe yiɗi hari Kota Muktar moƴƴa non, tan daaf. Mi hiwroo ɓe Kuntuɓel ɓen, Popo Dara, Sannu, e juntu ɗo, sabu ko paykun juntu. E kala ɓen ɓe juntu ɓen. Ɓe heeri ko, ɓe honto kañum kadi, Moodi Leeluma, Sagalle, fop hiwraama. Na o ma o, ɓe jaari ɓen, ino hollude ɗo kamɓe kadi hara yo ɓe hiwre. 903 déjà. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. قل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nous sommes aujourd'hui le samedi 16 décembre 2023. Nous sommes à 2 semaines pratiquement de la fin de l'année 2023, une année qui est très difficile, qui a été très difficile pour nous. Et nous osons espérer que l'année qui s'annonce, qui est 2024, sera une année meilleure que toutes les années précédentes. Mais à la lecture de la situation, on est tenté de dire que le désespoir aujourd'hui est plus palpable que l'espoir, contrairement à certaines années précédentes, plus particulièrement l'année 2021. où il y avait un espoir, même si déjà, à la fin de l'année 2021, on voyait déjà la fumée qui s'annonçait avec la rebaptisation de l'aéroport de Gbessia par cette nébuleuse, mais aussi par cette trahison au niveau de la constitution des membres du CNT, où ils ont mis de manière illégale, injuste, arbitraire, un des leurs à la tête du CNT, qui supposément devait être la représentation du législatif. Voilà, c'était ça les signes annonciateurs de ce que nous sommes en train de vivre présentement. Mais la détermination que nous avons ne doit pas du tout fléchir et ne doit pas du tout souffrir d'aucune ambiguïté. Nous devons être vraiment fermes, même si, à l'allure où vont les choses, ce n'est pas du tout évident. Donc, comme j'ai dit, il est 20 heures passées de 58 minutes en temps universel. Nous avons aujourd'hui au tableau de bord deux points et des divers. Le premier point, c'est celui qui s'intitule comme suit. Après avoir perpétré son coup de force qui avait suscité une forte adhésion dans les rues de la capitale et de certaines villes du pays, le CNRD comptait sur des leviers pour sortir le pays, la Guinée, de sa crise et ainsi gouverner sans difficulté. Quels sont ces leviers et quel constat faire de l'atteinte de l'objectif fixé par le CNRD par la junte ? Première question. Comme nous l'avons fait la dernière fois avec les soutiens, les cinq soutiens du CNRD, curieusement, vous allez voir que là aussi, il y avait des leviers qui sont au nombre de cinq sur lesquels comptait le CNRD. Deuxième point au menu de ce soir, c'est musulman du quatrième pouvoir et restriction sur le cinquième pouvoir par les putschistes du 5 septembre. Quelle est la véritable raison derrière cette démarche et que vise la junte à travers cette mesure liberticide ? Là aussi, vous avez vu la répétition du 5, le cinquième pouvoir. Jusqu'ici, il n'y avait que quatre pouvoirs. Effectivement, il y a un cinquième pouvoir, qui est celui-là que le CNRD tente de museler. Et également, vous avez entendu le 5 septembre. De la même façon qu'il y a eu cinq soutiens, il y a cinq leviers, il y a le 5 septembre. Et tout cela, vous allez comprendre dans ce direct-là où nous en sommes et pourquoi ce cinquième pouvoir aujourd'hui constitue la bête noire du CNRD. Et troisième point, ce sont des divers. Nous allons parler de ces outils, les leviers justement dont dispose la population pour combattre une dictature, pour combattre une dérive, pour faire chuter une gouvernance, fût-elle la plus puissante du monde, elle va tomber. Vous allez écouter ça aujourd'hui et nous allons mettre ça à votre disposition pour que ensemble nous puissions faire triompher la démocratie et combattre l'injustice. En un mot, pour que le bien triomphe sur le mal. Nous allons également parler de ces tracasseries routières, mais aussi parler de la diversion que est en train de faire le CNRD et dans quel pétrin ils veulent nous mettre, dans quel bourbier ils veulent nous mettre pour tout simplement maintenir les gens dans une précarité afin d'aller. Vous avez vu aujourd'hui beaucoup de postes qui sont en train de faire, beaucoup d'activités qui sont en train d'organiser, tout simplement pour faire croire que tout va bien, alors que rien ne va. Et aussi, nous allons parler de ces difficultés financières, entre autres, ce Orange Money qui a des difficultés, et nous allons faire un décryptage de ces difficultés et en tirer quelque chose parce qu'il n'y a jamais de fumée sans feu. Justement, nous allons parler de ce feu-là. Haray ko saɗi moɗon ko toli ka ɗerol meɗen ɗo, ɗo yo mi yewtude en ɗo fii ɗe toɓɓe ɗe jogiɗen. Mi faala en landaade, rowani wanni, fewndo ka fewndiɗen ɗo. Andintinee lan hari ko honto enen e CNRD hari fewndiɗen. Mi landito kadi fahin. Décembre hannde ɗo ko le 16. Décembre rowani, pas forcément le 16, pas forcément le 14, pas forcément le 20. Enen e CNRD hari ko honto fewndoɗuɗen e maɓɓe rowani kadi wani. Hari ko honto fewndoɗuɗen. Hari ko honɗum wonnoo ko CNRD waɗi e hoore meɗen. E ko honɗum enen kadi waɗunoɗen e hoore CNRD fewndo waɗo. Yiltitee ka ɗeri mooɗon, maa miijitoɗon wonande ɓen annditooɓe ɓen, sabu ko ɗo woni sonjaa meɗen on, en yeggitay facilement. Ko honto enen e CNRD fewndinoɗen kadi rowani wani? Est-ce que hari tama'u men hino sembi rowani? Ka tamaw men hari semba. Wonande ɓen tawɓe ɓen hino maanditi, windane en ka commentaire ji. Mi lando en ɗo kadi landal. Alqur'aanaare nden ko e nder duuɓi jelu nde tippina? Windon ɗum ɗon tun kañum kadi ka commentaire ji, duuɓi ɗin tun waɗoton. Haray commentaire ji ɗin ɗi darike ɗo, peut-être hay si tawi ɗon commentude mais mi reena. Kono ko ɗum ɗo haray mari ko mi landoto on ɗo, mi janngan nden ɗo toɓɓe ɗe jogiɗen ɗen tawɗe ɗen ko ɗi ɗiɗi. Toɓɓere meɗen aranere nden, ɓay CNRD waɗi ko waɗi kon ñande on alati 5 septembre, mo tawata yimɓe ɓe yalti kelli, yimɓe ɓe yalti welti, holli wewlugol. Ɓe marno hari ƴaaɓe tati, hiɓe marno hari tuggorɗi tati, hiɓe faalano hari tuggorde yaltingol leydi ndin ka laƴƴugol mayri, sabu hari leydi ndin laƴƴi fewndo ka 5 septembre waɗata. Honɗum woni ɗin tuggorɗi ɗi CNRD marno, e ko honto non ɗin tuggorɗi ɗo fewndi fii yo CNRD hewtu ka ɓe faalaa ɗon? E noone go'o, yarli kon ko CNRD huulunoo ɗon, hannde ɗo ɓe heɓi. Ko ɗum ɗo woni lanndal aranal ngal. Lanndal ɗimmal ngal, CNRD hannde ɗo hino faalaa ombude kara kala wonɗo e wowlude. No faalaa hulɓinde mo kala, no faalaa deƴƴinde fow. Jooni non, kon ko ɓe woni e wiide ɗon, hiɓe faalaa deƴƴinde yimɓe ɓen, ɓe adorii tawo ɗen doole inneteeɗe ɗen ko laamu nayaɓu ngun. Hiɗen anndi leydi kala ɓe innay, dans un état de droit, ko tugaale tati woodi. Tawɗe ɗen ko ɗin woni cuuɗi ɗin tati. Ko législatif, waɗooɓe sariya ɓen, exécutif, ñinnooɓe sariya on, judiciaire on, aynooɓe ɓen ko honno on sariya ɗon yaarata. Ñaawooɓe ɓen, jokkuɓe ɓen fii aynugol ngol. Jooni non, suudu nayaɓuru ndun, tugalal nayaɓal ngal, leydi ndin fii yo ndi waawu yaarude no haaniri non, hara njaggu waɗaali, yewtooɓe ɓen, wowlooɓe ko ñalli kon, wi'en ɓen journaliste, woɓɓe ina winda wowla en. Ɓen ɗon fow, si a moftii ɓe, ɓe innay ɓe ko quatrième pouvoir, ko ɗum woni laral nayaɓal ngal. Jooni non, ka fewndiɗen ɗo, laral jowaɓal goo kadi yaltiti, ko ɗum woni ɗi réseaux sociaux ji, informatique on ɗo, internet on, ko ɗo woni cinquième pouvoir on hannde ɗo. O non cinquième pouvoir ngal, laral jowaɓal ɗo e nayaɓal ngal, CNRD huulanii ɗi ɗo, siwranii ɗi ɗo, fokkitanii ɗi ɗo fii ɗanningol fii majji. Lanndal ngal jogiɗen ngal non, honɗum waɗi si CNRD e hoore ko ɓe wowlannoo en kon fow ñande ɓe arnoo 5 septembre, ɓe fokkitani ngal laral jowaɓal ɗo, e hoore ko ɓe fodunoo kon fow ñande 5 septembre, ko honɗum waɗi si ɓe fokkitani ngal laral ɗo, e ko honɗum kadi woni huulande maɓɓe nden? E haala go'o, ko honɗum woni ko ɓe suuɗi, ko tawata ɓe faalaaka ɗii lari ɗo ɗiɗi, nayaɓal ngal e jowaɓal ngal yo furñitu, maa yo yaltina jamaa on? Haray non heɗitee moƴƴa o direct ɗo hannde kadi no woowirɗon non, jentorol lan hakkil. Mi yetti Alla fota fota taw ɗon ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonde ɗo, jonde sattunde, sabu welaa fii. Mi torike mo kanko newnanɗo en heyɗintingol nde jonde ɗo, yo hawrindinan e sawaaba. Yo wuufinan kon ko wonani en nafa aduna e laahara. O hawrintinan mi e kon ko tawata haray si mi yewtii nafa e lan mi yewtu ɗon nafa on onon kadi jentitii ɓen. Justement, fii yo nafa on onon jentitii ɓen, yo hawrindin on e sawaaba jentorol lan hakkil. Ɓendi non hakkil moƴƴa e ko moni e yewde kon. Taskoɗon moƴƴa, miijitoɗon, yiltitoɗon e piiji feƴƴunooɗi yuɓɓindiron ɗi e ko moni e yewde ɗo, fii yo goonga on waawu yaltitude. Si tawii non enen ɗiɗo non en hawritii e o sawaaba, mi yewtii kon ko tawata no moƴƴi, onon kadi on nanii kon ko nafata, hara yetten Alla fota mawninen fii makko, hay si on waccaali lan. Fii kala fewndo ɗo, meɗen heɓude audioji moƴƴa, wonɓe e arude wallitoo, wonɓe e arude wewlintina mi, wonɓe e arde huɓɓintina ɓernde nden, wallitoo, yewta, wacca, fankina, fittina gonɗi. Kono ko min ɓe woni e fewtinde. Mi faalaaka yo warru non. Fewtinen Alla mbawdi ndin, fewtinen Alla e, kono mi waawata wiide ɗum, manngu ngun, ko kanko woni haray ko bagori en ko, ko mi waɗi ɗo. Haray tan waccan few. Si tawi non mi aru faljude, fawñaade, feggaade maa faayude, anndi ɗum ɗon ko min neɗɗo on, mi timma. Jooni non ɓay haray en busiiɗen ɗo, kala kon ko tawata mi yeggitii, anndintinee. Kala kon ko tawata mi faljii, wurtee. Kala kon ko tawata lellii, ɓeyditee. Wallindiren. Sabu koko kafuɗen. Sinaa ɗii ɗoo fow, seytaane ko o ganndo, ko o mawɗo, kono ko o bonɗo. Ɓay non ko o bonɗo, mo waawi mi faljinde ma faljina on onon. En torike non Alla yo dandu ɗii ɗoo ɗiɗi non. Yo woɗɗin mo ka jonde meɗen ɗoo, no woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Yo pottin mo e meɗen. Woni golle meɗen, woni galleeji meɗen, woni kala kanko nannguɗen. Ya Rabbal Aalamiina, kanko e mo waawi ɗum ɗoo. En torike mo yo waɗan en. Haray non, Miɗo mari hannde ɗo audioji ɗi mi faalete en heɗinde. Naa fii yo direct on juutu mi woni ɗi e waɗirde. Ko parce que ko alhaali mo fewndi ɗon on e muɗum ɗo. Ko ɗi nayi. Tatiiji ɗin mi faalete yon heɗo ɗi tawo, si aroyen non e nayaɓo on. Tammo e ɗin tatiiji arani ɗi mi adoto on heɗintinde. Sakkitoro on mi faala yon heɗor mo hakkil, hara on duppaali. Hito ɓen ɗon on warin hino sanza kamɓe. Fii honɗun sanzirɗen hito ngon? Ko parce que ɓe jonni innde maɓɓe. Heɗitiiɗo ɓe nani ko ɓe yewti kon, annditi ɓe no waawa ɓe seytinande, hara le ko ɓe wowli kon naa ko boni. Ko woni ko, ko woɓɓe e men faalaaka nanude. Kono ko giggol e laaɓare reedu waɗi si ɓe yewti. Donc, sans tarder, haray miɗo ardi e mun. Mo mi adotoo on heɗintinde on, ko neɗɗo yiɗuɗo lan, kono ko yewti kon no yuɓɓondiri e ko mi yewti kon nde ñande wondema woɓɓe no arde ɗo ittagol wula. Min ni toola na ittoo wula. Toola ko faalaa ko yo taw ko yen ittu mone. Kono yewtere an nden jaka mi juutinde, mi juutin loyru ndun haa mi ƴuppori woɓɓe. Fii honɗun? Naa fo woni e arde ɗo ittagol wula. Fii kala hannde ɗo jamaa on, sama kala on tiiɗi e meɗen panndi haa hannde kadi yimɓe ɓen ɓe ɓittike tellement hiɓe ɗaɓɓude tun ka ɓe waata yeggitude sonjaaji maɓɓe ɗin. O audio arano ɗo, so on heɗitike mo, o yi'ay ton nafa yewtere nden ko tawata kadi naa ka cippiro tun. Donc, sans plus tarder, heɗitoɗen ɓe musiɓɓe meɗen ɗo. Nene gooto an enɗan, nene gooto an ka diina, nene gooto an e hawtaaɗo beyi. Njaaraama tan, ala ton ɓe ngure mon no e jam. Haray mi hiwrike on. Mi lanndo son e jam, onon ɓe ngure mon quoi. Vraiment, anndi wonde mi naɓanayno niveau kaji ɗum on non quoi, kono woni neeɓi parce que ɓe bloquano tan ko compte Facebook an on quoi. Yo non, hannde mi essaye ndargol suma, parce que hari Messenger mo mi wata, mi alaa hari accès fe muɗum quoi, wawi wasi miɗo bloqué e muɗum quoi. Mi hiwro on, mi lanndo son e jam, onon ɓe ngure mon. Vraiment, haray ko wakkilagol, anndi wo si a woni taw harka ka nafata ɗon, ta non darotooɓe fii ko nafata kon ka ar, anndi ɓen ɗon haray, si wonti wakkilaaki, parce que ɓen ɓe ama quoi. Jooni non si tawi a golludude mo ama, haray an kadi ko ma wona wakkiliiɗo, yo wakkiliigo e naafi wondema yewtu ko yewtude fii yawangol non. Ko ɓuttu ko meta, parce que min on mo yewta ɗo taw. So ndaari ka ɗuma on, photo de profil ko waɗɗon ka ɗuma on ton, ko min kadi ko ɗum waɗi ka compte ma. Parce que ko tawaaɓe, ko mi hiiri on, wo haray miɗo anndi ko wondi important ka aduna meɗen quoi. Aduna meɗen e laakara meɗen quoi. Parce que mi waawata, ko comme no mi hiɗiri hoore an, no mi hiɗiri on quoi. Ko parce que ko so yewti, ɓe ko yewtuɗon ɗo wo, ko ɓernde an dulbuno wo, e souci ko mi jogino wo, fii o leñol lan, e fii o programme ji, ko fewndani en Lagine. Hara ɓernde an ko wulno wo, si nani yewtere mon nden tawa vraiment on tigi. Si tawi on tigi ara wonde, parce que ɗum no waawa lan kuppude hay ñaamugol ngol, tawa wonde hara, ta on tigi jogi souci hay ñaamugol, mi waawata ñaamugol. Kono, kay mi ekkuti yewtere mon nde wo, tigi tigi ɗon wattu ɗon hara mi woni ɓernande nde waalike neep. Vraiment, ko yo Allah o junno on balɗe, okka on ko waɗa barke, dandan ko alaa barke, heendiran e ayɓe mooɗon. Firkina Allah, parce que ko kanko woni wawɗo wallowo on quoi. Tigi tigi, ɗuɗɗina façon mooɗon e leñol meɗen ngol quoi. Faamina leñol meɗen ngol ko wondi haqiqa kon, itta en hakkillaaji ko wonda e haqiqa kon e leñol meɗen ngol quoi. Vraiment, tigi tigi, yo Allahu jonnu en porgal. Firkina Allah, mi fottan ka nabi. Vraiment, on jaaraama, mi hiwrike, mi nanɗon on famille fof non jam quoi. Voilà. E ɗo taw yen feƴƴude, haray mi hiwrito ɗo Fuutanke Jeyal. Mi salmitike ma moƴƴa mon Namiral. Mi weltano ɓe kadi wi'eteeɓe ɗo MD Diallo, ɓe anndintini en wa fewndo ka fewndinoɗen ɗo. Ɓe anndi ko le 4 décembre 2022, CEDEAO on yewti fii e junte ji ɗin kadi fewndi ɗon. Effectivement, chronogramme on, ɓe anndini en wondema que chronogramme on commence maintenant. Hein? Deuxièmement, kañum kadi, no ton piiji ɗiɗi ɗi mi faalaa yen anndintin en. Ɓeyde contribution muɗum on, ɓeyditugol ngol ko honɗum wonnoɗen fewndiɗen wa fewndo ɗo. Effectivement, o réponse ɓe ɗo ko jaabawol goo kañum kadi. Kono no ton ɗi ɗiɗi, ɗi tawata en yewtuno goɗɗum e majji. Mi faala non yo en yiltito e direct am mo mi waɗuno le 8 novembre 2022, mo mi yewtuno fii procès de 28 septembre. Yiltiti e makko, eɓɓindiron ko mi yewtuno on tuma kon, ka page meɗen Frappe tigi mi waɗuno mo, le 8 novembre. Ɗum hawriti e samedire 2022, ka ko 8 octobre, mi yeggiti, c'est que tel le 8 octobre, 8 novembre mi waɗuno nde yewtere. En tout cas, ɗo miɗo jogii nde ɗo. Ko goɗɗo additanin-mi nde. Tawɗo kanko emo maanditi kala ko mi yewta kon, suivant la moƴƴa mo mi wowlataa ɗo innde muɗum. Parce que ko toowuɓe duuɓi moƴƴa non, na hay goɗɗo mi duwano wiide, ko woɓɓe mi duwano wiide, ɓe yaafoo lan ɗo. Woni ko additanin-mi nde yewtere, tawnde no feppondiri e saa'i mo fewndiɗen ɗon. Annditen non ko trelen octobre au novembre ɗum waɗi. Plus d'une année après, nde yewtere nde mi yewti ko nde actuel hannde ɗo nii. Kono en alaa juutinde, eɗen arde ɗo kañum kadi e woɓɓe goo. Ko honɗum waɗi si mi heɗintini en o audio ɗo? Hara on seytinaali, hara on hawjaali, miɗo anndi VPN no satti. Kono en hewtii ka tawata ko en anndintin. Alqur'aanaare nden hinde sennditi pecce tati. Ɗen pecce tati, feccere kala hino sennditi sina feccere aranere nden. Ko nde wootinɗinoore, ɗum waɗi terle Makka. Ko nde waɗoore sariya, ɗum waɗi Madiina. Ko nde anndintinoore saa'iiji ɗin. Yewta fii kon ko wi'etee kon issaaji. Ko ɗum ɗoo woni golle mayre. Miɗo haanunoo on non lanndaade ko honɗum woni ɗen pecce ɗe tawata ɗen nden feccere ɗe tati ɗe mi waɗi ɗoo, ko honde e majje ɓuri e njanɗude. E maana, Qur'aana on, si en feccii mo pecce tati, en wi'ii feccere go'o ko wootinɗingol fii Alla, ko yewtuɗum fii Alla. Feccere ɗimmere nden ko waɗunde sariyaaji diina kan. Feccere tammere nden ko yewtunde, ko qissaaji nde waɗi. Jooni non, ɗee pecce ɗoo tati, ko feccere honde ɓuri e njanɗude? Wallitee en ka commentaire ji ɗoo, si mi arana en non ko honɗum waɗi si mi waɗani en o audio ɗoo. O audio ɗoo ko mo sifa kadi Ibrahima Diallo FNDC ñande goo waɗunoo fewndo tawnoo élection ji ɗin no feƴƴi pet 2020. Mo tawata kadi buy no mari sifa ɗum ɗon. Wi'ugol ngol si ɓe hari ɓe heɗitike toola, hiɓe anndi l'espoir haray e permis, e maana haray tama'u maɓɓe sembay. Ɓernde maɓɓe nden nde huɓɓitay, hara ɓe wonaali lo'uɓe, wonaali ɓen taƴiiɓe hannde kadi wondema hiihii en foolay, hiihii Alla wallay en, hiihii cippiro ngon han jooni no woodi dartiiɓe. Fii kala non no woodi wonɓe arde inna ɗoo, acciree nii ka haala, on wowlii trop, waɗen non jooni goɗɗum. Koy vidéo e mum fus alaa nafude. Ɓee ɗoo battinii e amen ko ɓe woni e wowlude kon. Parce que men yii menen tigi men tawi ko ɓe woni e wowlude kon goonga kadi no nder ton. Wondema y a un temps pour la parole, no woodi saa'i ka yewtere waɗetee, no woodi kadi saa'i ka golle waɗetee. Kono ɓee ɗoo ɓe anndinii, awa hay si tawii dey golle ɗen alaa waɗde kadi, kono tama'u maɓɓe on hino ɗon, tuma ɓe heɗitii toola o, ɓernde maɓɓe ɗen hecciɗay. Tama'u maɓɓe on sembay, hara nde ɗayɗaali. Ɓee ɗoo mi yaafino e maɓɓe ko tawata kon mi wi'iino mi ronki, maa ɗum mi wi'iino hannde kadi acciren ni ko tawata kon ko yo on ar tun ittoɗon wulaa. Jaka naa wulaa tun e monee tun ittotoo. Jaka nde yewtere meɗen ɗoo kadi nde mari laral tammal. Ngal laral tawngal ngal, ko ngal waɗoowal ngal huɓɓinen kañum kadi itten lo'ugol ngol. Itten suno ngon. Itten kon ko tawata kon haray jamaa on taƴike. Jaka ngal laral ɗon kadi hiɗen mari ngal. Jooni non no mi wi'iri non, merci beaucoup Paykun Juntu. O wi'i ko feccere tammere nden ɓuri e njanɗude. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ko mi landani en ɗum ɗoo, ko fii yo mi fencitan en non ko honɗum waɗini si Alqur'aana on, qissaaji ɗin no ɓuri ɗuuɗude, sariyaaji ɗin no ɓuri fii wowtinɗingol fii Alla on. Sabu wowtinɗingol fii Alla on juutaa. Ko accitu kala kon ko tawata alaa fii Alla, jokkaa fii Alla on, fawo e makko, ɗum ɗon juutaali. Ɗum ko fewndo Nelaaɗo wonnoo Makka. Qur'aanaare nden kadi tippii, ko ɓuri kon ko tippii ko makkiya tun on, ko fii no Alla ko honno wootinɗinirtee on tigi yolta e meerente, ara e goonga on, yalta e sirku on, ara e wootinɗingol fii Alla on. Ɗum ɗon ko feccere wootere nde alaa ɗiɗi. Feccere ɗimmere nden, waɗunde sariya on, nden ɗon no sennditii pecce ɗiɗi. Feccere goo hakkunde men e Alla, ko honɗum woni sariya meɗen on, ko honɗum woni ko haanuɗen waɗde senngo makko on kanko Alla, ko honɗum woni haqqeeji makko ɗin, ko honɗum woni haqqeeji ɗi haanuɗen tottude ɗin fee makko kanko Alla. Ko ndee ɗoo woni toɓɓere waɗunde sariyaaji julde nden, korka kan, kala ko annduɗon tugaale ɗen jowi, ko ndee ɗoo waɗi ɗum. Toɓɓere ɗimmere nden, feccere ɗimmere nden e nder nden feccere ɗimmere kadi, ko sariyaaji ɗin hakkundeeji meɗen, ko honno wuurirten hakkundeeji meɗen. Ko honɗum woni haqqeeji, par exemple, neɗɗo e baaba mum, neɗɗo e neene mum, neɗɗo e ɓiɓɓe muɗum ɓen, non, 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 ko honɗum woni kawtal, ko honɗum woni ko woni kon fow, ko honno jombirtee, ko honno ronirtee, ko honno ñamaande waɗirtee, ɗum ɗon fow woni ɗon ka sariyaaji diina. Toɓɓere tammere nden, sakkitiinde nden, nde ɗoo kadi no sennditii pecce tati. Ɗee pecce ɗoo tati, ko nde yewtata ko kon ko feƴƴi, nde yewta kon ko fewndii, nde yewta kadi kon ko woni e arude. Ko ɗun waɗi si ndee soɓɓundu, nduu soɓɓundu ɗoo, ko nduu ɗoo ɓuri ɗuuɗude e Alqur'aana on. Jooni non woɓɓe hino lanndaade ko honɗun Toola woni e yewtirde fii ɗun ɗoo. Ko anndintingol en ndee deftere ɓurnde e timmude ɗoo, nde yewtay nde anndintina. Fii ko fewndii ko yo annde, nde yewta kadi ko woni arde, ko kayre tun woni ndee kaamiluure yewtoore ma ko feƴƴi, laɓɓinana ma ko fewndii kon, yeeto ma kadi ko woni arde. Yeetee lan ndee deftere, on œuvre humaine, e maanaa ɗen golle neɗɗo tawɗo hino waw ma anndintinde ko feƴƴi, yeeto ma ko fewndii, yeeto ma kadi ko woni e arude, hara laa shakka fiihi, no o wi'i non, "Dhaalikal kitaabu laa rayba fiihi." Ko ndee deftere nde tawata sikke alaa e mayre. Ɗun hino woodi? Alaa. Awa si en anndintinde ɗoo, bona. Ko ko wonɗen anndintinde ɗoo kon, ko ko nden Alqur'aanaare janni en, yen anndintin, parce que neɗɗo on ko yeggitoowo. Ko ɗun waɗi si tuma alhaali fewndii woo ko yo anndintine. Ko honɗun non waɗi si o yewtay en ko feƴƴi kon? Ko fii ɓen wonaaɓe yewteede yo ɓe anndu woɓɓe kadi yewtirano ni. Ɓe nani moƴƴude maɓɓe nden, lannoode maɓɓe nden woni moƴƴunde. Woɓɓe yewtaa salii, battane maɓɓe woni bonɗo. Ko fow nii. Donc, ko honɗun wonɗen anndintinirde? Naa fii yo mi ar ɗoo mi towna balbe am, mi wi'a ko mi wowli kon fow woni goonga, o woye. Ko wonande o wonaaɗo yewteede hannde ɗoo an, yaa anndu awa hay si tawii mi faljii dey, hay si tawii mi hawritaali, kono woodii ɗin ɗi mi hawritunoo e muuɗun. Jooni non ene a ƴettay risque on. E maanaa a yawitoto no woɓɓe yawitornoo non nangi e wi'ugol asaatiirul awwaliina. E maanaa ko taariika feƴƴunooɓe o woni e wowlude, ko tindi e taali o woni e wowlude. Ɓe ronki wattande ila e mun, ɓe soobinaaki fii mun. Lannitoode maɓɓe nden, wattande maɓɓe nden woni honɗun? Ɓe woni halkaaɓe. Naa halakuyee wonɗe yewtude ɗoo fii mun, parce que naa daaluyee mi woni e yewtude. Ko anndintingol en tun ko feƴƴi mi woni ɗoo e muuɗun. C'est pas pour rien mi woni en e yewtirde ɗun ɗoo. Ko fii en watta yila moƴƴa. Ɗii ɗi mi woni en e yaltinande ɗoo, wattane yila e majji moƴƴa. Jooni non heɗitoɗen ɗoo yewtere nde goɗɗo kadi anndintinoowo en ko feƴƴi. Suka tawɗo himo ka direct meɗen ɗoo, kanko kadi ko honɗun o yewti, o anndintini en? Mi anndina en non oo ɗoo, kanko tigi o présentoto ka audio ɗoo. Kono si mi heɗitike mo, ko mi annditata ko Alla hinno Ama Sow. Tawɗo kadi si a arii a heɗitike Ama Sow, Ama Sow ko deftere wonde e jinndude. Ko deftere taariika, ko deftere gannde. Malheureusement, hannde ɗoo o laatike fure. Yo Alla hinno mo yaafo, winndana mo baraaji ko o waɗi kon, nafitoren kon ko o yewti en, sabu ko o yewtata kon nafa hino e muuɗum. Awa oo suka ɗoo kañum kadi, mi faala en heɗite mo, ko o anndintini en e ɗi Toola wowlaynoo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, Toola. Aray miɗo hiwro ma lanɗo sahida jam, ko paykun juntu waɗoowo taali e tinde haala Pular, haray on tigi no ndaare ma moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Neeɓi ko fuɗɗi ma ndaarde, tawno kadi e saakiteeɓe e direct maaɗi moƴƴa. Haray ɗoo wonaa juutingol yewtere, yewtereeji buy hiɗa yewti min, si mi ndaari hay piiji ko feƴƴi, gila fuɗɗinoɗaa taw haalde taw fii Gaawal, innuɗaa himo faalaa hettugol parti on, ɗun neeɓi. Yewtuɗaa taw, a wowluno taw, aranun taw, wi'uɗaa goɗɗo goo no ton, wi'uɗaa a faalaaka wowlude fii makko. Wonoyi haa wowluɗaa fii makko. On tuma jamaa on fow sikki wonaa goonga, wonoyi kadi haa ari tawi le ko non. Donc no ɗuuɗi, si mi ƴettii ɗoo exemple ji, hay giɗo fulɓe. Hay giɗo fulɓe, d'abord, a innuno mo ko neeɓi, fewndo ko yaltinoo o photo mo waɗi. Wi'uɗaa mo ko erreur njano o waɗi ɗon. Innuɗaa wota yimɓe puusu mo haa o waɗa piiji goo ko waɗanta mo problème. Ɗun ko ko neeɓi, on tuma hari o siwaaka nanngeede few, si yewtuɗaa fii ɗun. Piiji buy yewte ɗoo, e min ko mi faalaa yewte tun, anndi wano hay ka Alaji Sellu on, nduu suudu maɓɓe. Hara nun, hara stratégie moƴƴo heɓano. Ko wallaahi wano militant ɓen, hara naa yimɓe ɗuuɗuɓe goy, Toola. Yimɓe ɓe yaha ka nder kuuru maɓɓe ndun nden ñande. Fop waaloo ka leydi. Alaji Sellu saloo yaltude ka suudu. Ɓe ƴetta caméra, hay si ko caméraji 10, ɓay hannde piiji no waawaa waɗeede direct. Ɓe filma, ɓe waɗa live, ɓe habboo ɓeya. Hara aduna on fop hino reeni. Hara yimɓe no waali nder kuuru on, hay goɗɗo jogaaki leggal, goɗɗo jogaaki hayre, goɗɗo jogaaki ko barminta, fus, fop waaloo nder kuuru maɓɓe on haa heewa tef. Ɓe adda caméraji, plus de 10 caméra ɓe waɗa. Ɓe waɗa live, hara aduna on fof no reeni. Ko wallahi ɓe waawataano arde ɓe lanca suudu ndun, ɓe ɗaɓɓayno goɗɗum goo. Ɗum ɗoo fof mi yemintay tun woni seeɗa, wonaa haray ɗuɗɗingol yewtere moƴƴa, kono vraiment meɗen weltani ma moƴƴa. Mi yewtay kadi ɗi manifestation ji ko honɗum woni e waɗde ma ɗum o wi'ugol wota fof yaltu. Ko ɗum woni problème on, parce que enen, si a yi'ii fayda tun, yimɓe ɓen si yaltaali, ko si ɓe nanii ɗiɗo tato bonanaama, ɓe yaltataa. Si wonaa ɗum, si gooto yalti, on ɗum inna feƴƴoyi, mi feƴƴoyi rond-point on, huunde waɗaali. Goɗɗo kadi iwtira e kisan ɓaawo. Enen ko non, yimɓe ɓe waawataa haldude fotta e huunde wootere. Ko nde yimɓe ɓen bonnanaa wo, si yimɓe ɓen doga naata. Kono si tawii tun wi'aama yo fof wonu ka cuuɗi, goɗɗo yalti tawi goɗɗo alaa e laawol baaraaka fus alaa, on tigi yahay kañum profita, inna no yaade ɗaɓɓoya. Ko non jamaa o wayi. Kono no metti fii findingol yimɓe ɓen. Wano yewtirtee non, anndi goɗɗo si tawii hino ronndii goɗɗum e hoore mum, an ronndii ɗon, a yi'ataa. Ɓay gite maa ɗen naa dow woniri. Ko wonɗo sera o yi'ata. Ko honɗum woni ɗum? Si wano onon hiɗon jooɗaade yeeso kameraaji ɗin no jamaa wowlirta no yewta, an hara hiɗa reeni piiji buy, kono on wonɗo nder ton, o wonaa ɗo e sa'eede on, kanko o yi'ataa. Haray piiji ɗin welaa fii. Ɗum ɗoo le waawi wonde wo si tawii jamaa on fop hawtondiri waɗi huunde wootere. Wano ko wi'ɗaa ɗoo. Ko wallaahi si jamaa woni 2 jours, fop wona ka nder cuuɗi, deƴƴa lew. Yimɓe yaha sooda ko ñaametee, wakkiloo 3 jours, tawa no deƴƴi lew. Hara hay gerto kun a yi'ataa no doga ka yaasi. Ɗum dimbay aduna on fof, yi'ay hannde alaa, hannde aduna on fof hino yiitidi. No woodi méthode ji no warretee. Kono ɗum waawataa wonde. Min non o wonɗo yewde ɗoo. Menen, ko menen Route Prince. Ko menen bugotonoo ɗon kaaƴe. Ko menen mbaaraynoo laawi. Kono meɗen anndi si men haldiino hay piiji nde wonde no men warrayno on fii yo men innu yo men darto ɓeya. On tuma hari on ti ƴoyre nden ɗuuɗaa moƴƴa. Sortotonooɓe amen ɓen. Ko ɓuri kon kadi wareteeɓe ɓen, maa ɗum bonnanteeɓe ɓen, ko ɓee darotooɓe ɗa waɗa hoore mum innocent jooni. Min mi tawaaka, min mi alaa e ɗum, ko ɓen kadi bonnantee. On ti yewtira fii yo goɗɗo bonnane ma e wonu. Haray a yaafoto audio on juuti moƴƴa ko yewtee kon hino ɗuuɗi. Haray miɗo weltani ma moƴƴa. Merci beaucoup. Voilà. E pay ko juntu mi weltanike ma fota fota. Mi jarnii ma. Yo Allah windane kadi baraaji moƴƴa. Yo Allah ɗuɗɗin sifa ma en. Yo Allah tabintin cellal ka hakkil e ka ɓandu. Ko ko yewtuɗaa ɗoo, mi mofta ɗum ɗoo e tindol maa ɗum e yewtere ɗe mawɓe men yewtata. Ɓe maaka wonɗo on ka warñakere anndataa si nde feewi maa si nde ɓoylike. Ɓe maaka ko wonɗo on ka suntuure, haray no woɗɗitii kadi ñappoodi ɗin, ko ɗoo yi'ata annda si no feewi e si no ɓoylii. Tawon sikku menen wonɓe ɓen ɗoo himeɗen woɗɗitii leydi ndin, men anndaa ko fewndii ton o'oen. Kono alhaali mo Gineenjo on naadaa ɗon e mun, sangaaru ndu Gineenjo on hippaa e muɗum, o waawataa yiide ka woɗɗi ɗon. Parce que ñande fini weeti woo, ko o maapi, ko honno o ñaamirta, ko honno ngal ñallal ɗon feƴƴirta. Ɗum hino wayi wa si hiɗa fokkiti luumo. Si ɗa sutii luumo ngon, a nana hino sonka ka luumo ton. Inna si mi hewtii ɗoo, huunde nantondirtaake. Kono no naatiroyɗaa ka nder luumo ton hannde kadi, haray a wonii hannde kadi wowtuɗo ngon sonko ton, hannde kadi naa sonko nanataa. Ko tuma yaltoyɗaa nder ton, tawa a jaka hari nder ton no sonkude. Kono non wayi. Ko ko men yewtata ɗoo, ta on yawito, ta on sikku men anndaa ko fewndii ton kon. Ta on sikku kadi men ɓuru on ƴoƴude onon, maa men ɓuru on udditude gite o'o. Ko onon woni ka warñakere dow, on waawataa yiide. Hoore suru anndaa ka rondi. Donc, nde yewtere makko ɗoo, hinde mari coɓɗi buy ɗi gollitirten. Kono puisque ko lowre, lowre wonɗe yaade, wota en perdu fii ɗon. Mi ekuntina on ɗoo non, hito tammo. Ngo tawata ko ko wi'i kon no metti fii yimɓe ɓen no metti noddugol. Yimɓe ɓen no metti waɗangol, yimɓe ɓen no metti hollugol. Sinaa ɗum ko ko wowluɗen ɗoo fof, o anndintinii ko mi yewtunoo e hoore parti on. Ko tawata on fof hiɗon anndi ko mi ɓari ndi haa mi wowlo e fii mun. Waɗen ɗoo non pause on. Mi anndina on Mori Konde ko yewti ɗoo kon inni ɓe imposay congrès ji e parti politique ji ɗin ɗi tawata congrès no duwanoo waɗeede, ko yimɓe ɗiɗo ɗum ɗoo fewti. Ɗiɗo. RPG, Professeur Alpha Condé, UFDG, Alhaji Cellou Dalein. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo. Parce que Ɓe tawnoyay ka sariyaaji ɗi ɓe waɗoyta ɗen argol supervisa kon ko ɓe innata congrès kon, yo taw kandidaajo on himo sur place, himo ka nokkuure ɗon nde no on congrès waɗee. Jooni non ɓe anndi Messi Alpha Condé waawataa artude fewndo ɗoo nii nii, fii waɗugol on congrès. Hiɓe anndi ɓe yiidiino e sukaaɓe, ɓe yewtiino woɓɓe goo ton, waɗee renouveau, proposé woɓɓe hesooɓe. Wota mawɗo mo tawata gaynii ngurndan muuɗum, marɗo souvenirji tun, maraa avenir, wota geru ɗoo haa avenir mon on wona hypothéqué. On yi'ay ɗee balɗe wonɗe e immaade ɗoo, ɗee bonɗe wonɗe e arde ɗoo, on yi'ay yimɓe hino yalta ka parti ton, senngo Haute Guinée, senngo Guinée forestière, immotooɓe inna hino wowlude e innde leƴƴi maɓɓe, anndintina ɗin ententiji waɗunooɗi hakkunde RPG e Arc-en-Ciel on. Ɗee balɗe arooje ɗoo on yi'ay si Alla jaɓi. Senngo UFDG hino ɗoo ko ɓe woni e waɗde kon. Ɗee balɗe wonɗe e arde ɗoo, kanko Usuf Alima o portay plainte fii ko o yaltinaa kon de manière injuste ka parti. Fii yo taw justice on jonnitay mo droit on artugol ka nder parti ton présento. Donc, ñande ɗin congrèsji imposoyteeɗi waɗu, ko yo taw justice on jonnitii mo goonga wondema ko o excluya kon ko de manière arbitraire. Ñande congrès on waɗoyta o aroyay o présentoyo, tawa Alhaji Sellu alaa la Guinée. Windee ɗun ɗoo, maron maanditoɗon. Nous sommes le 16 décembre 2023. Toola hannde kadi ari wowli goɗɗum. Mi wowlino kadi ko feƴƴunoo. Woɓɓe ari hay ka commentaireji wi'i, kanko Usuf Alima o yaltino ka parti ka mayɗo tippino e danki. Woɓɓe windi ɗum e commentaireji, captureji muɗum no wooduno. Woɓɓe inni Bawuri kañum kadi tantuno ɗum kono waawano artude. Kono sendindire yo jamaa. Bawuri, malgré ko waɗi kon fof, Bawuri ko marɗo ndimu. Sa ukkondiri e goɗɗo mo tawata anndaa ndimu, accaali hay musiɓɓe muɗum, accaali neene gooto muɗum, accataa goɗɗo. Ta en hawtindir foññe e foññe colli. Sendindiren gamol e bolol, naa gootum. Oo ɗoo kañum ko o faalaa ko bonnugol tun fii parti on, parce que mo mari parti makko on. Ko yo taw ñande wowloyte fii électionji, ko yo taw parti on no mari ko hilnii. Mi yewta ɗum ɗoo non wonɓe ɓen ka parti, fii yo ɓe finu, parce que hiɗon ɗaani, han jooni hiɗon jooɗii, hiɗon wedditi. Mi fillitoo. Congrès mo ɓe aroyta ɓe imposa on, no tawoya e sariyaaji ɗi ɓe waɗoyta ɗin ko wonɗo sur place waawata présentaade. On tawɗo kadi no mari dossier judiciaire waawoyta présentoyaade comme candidat à une élection présidentielle. Entre-temps, plainte makko on gaynaama résigeede kanko Usuf Alima. Plainte on déposete ɗee balɗe ɗoo ka justice. Ɓe accéléray ɗuma on fii yo taw ñande wi'oyte on congrès waɗaama ko yo taw justice on prononcike en sa faveur, wi'a congrès on n'a pas été fait en bonne et due forme. Donc yo kon ko ɓe wi'i ɗon on exclusion makko on. Ɓe inna exclusion on waɗaaka no duwiraa non dans les règles de l'art, donc yo reprene. Ka innetee yo reprene ɗon non, wonoton non surpris parce que o yewtidiino e wonɓe ka parti ton, mo mari élément ɓe makko ko, o wi'i ko mo mari 4000 personnes, ka ko 2000 personnes, mo mari yimɓe makko ɓen ka nder parti nder ton. Wonɓe e fédération de l'étranger, wonɓe fédération de l'intérieur du pays. Yawitee non ko mo woni e wowlude ɗoo kon. Hara on ƴettaali soobee muɗum. On yi'oyay, miɗo torii Alla non nde ɗon yi'oyay ko tawara on ndaarino laawol ɗimmol. Arten kañum kadi e giɗo fulɓe. Fewndo mi fuɗɗino wi'ude ɗoo wondema giɗo fulɓe hiɓe fokkitani mo nanngugol mo. Ko mo woni e yewtirde ɗoo fii makko, naa fii sonjugol mo ka woni ton, ko fii yo jamaa on annditu kadi fii makko, anndita woɓɓe ɓe mi wi'uno hino kellande mo hannde ɗoo, ñande sonjaa hiɓe mo ɓe jooɗotoɗaa ɓe fanka bude. Kan haala kadi mi wowluno ka, alhamdulillahi rabbil alamina, kanko Paykun Juntu o arii ɗoo. On tuma woɓɓe kadi aroyno inni, ko an tigi woni e dénoncude fii yo nannge. Ko an tigi woni e wowlude fii yo sariya on ar nannga mo. No mi wowlirnoo non e Alhaji Kabiru. On tuma kadi ɓe arno ɓe inni, ko an woni mo e defude problème. Fewndo on nanngetee o naɓe. Est-ce que ko sabu ɗum ɗon o naadiroyanoo? Naa sabu ɗum o naadiroya. Kono ko ɗum ɓe woni e gollitirde hannde ɗoo, ɓe faamina ko ɗum o woni ka kaso ton. Ɗum ɗon kadi mi wowluno. Mi ronkaa naneede min, mi ronkaa jentiteede ko mi woni e wowlude kon. Ndaara wowluɗo on sikka ko FRAPP on woni e wowlude contre CIFD. Voilà sonjaama wonɗen on e muɗum. Si neɗɗo on wowli, naa ko o wowli ko wona naneede jentitee, ko wowluɗo on wona ndaareede e kon ko iwtiri ɓaawo makko. On tuma yimɓe wi'uno ko men immanii ko contre FNDC, ko contre CIFD, ko contre UFDG. Mi anndintina ɗum ɗo kadi, naa wi'ugol ko règlement de compte mi woni e wowlude. Ko hollugol on tun si mi yaltii mi wowlii ɗo goɗɗum, wattanen yila e muɗum. No tawiri non Qur'aanaare nden nde nde yewta fii feƴƴuɓe ɓen, hinaa fii wi'ugol tun ko ittugol wula yimɓe. Ko fii yo jamaa on anndu kon ko wowlanoo ɗon, si innaama si on gomɗinaali halakuyee aray, anndee woɓɓe kadi wowlanano ɗum halakuyee on ari. Si on gomɗinii le Alla danday on, ɓen jaɓunooɓe ɗon kadi ɓe daɗuno. Ko ɗum mi woni e yewtirde ɗum ɗo. No mi wi'iri non non, hinaa fii wi'ugol ko mi wowli kon fow ko goonga. Mi hollitii en wondema mi hawritay woni. Ko ɗum kadi waɗeten du'a on fow amminon. Naa ganndal am mi woni e yewtirde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e tawgol ngol laa yantiqu anil hawa, Alla wi'uno, "Fa shawirhum", lanndo ɓe, fewjino e maɓɓe. Donc en anndi on neɗɗo timmuɗo alaa. Fii kala le kamɓe ko Seydina Jibril arata yewta ɓe ko ɓe haani waɗugol. Kono Alla wi'i, lanndo kadi wonɓe takko maaɗa ɓen. Jaka en anndi ɗa wonda e goɗɗo takko ma, o waawa yi'ude kon ko tawata kadi so yewtiima watta yila e muɗum. Jooni non ko enen tawɓe ɓen ɗo en humpondirtaa e malaa'ika, kono hiɗen mari yewtooɓe en ronken wattindirde e feere. Mi yeetike on naa toola woni arde jooɗoo yewta ɗo. Naa hakkil toola tun woni e yewtude ɗo. Ko yimɓe woni e sowndaade toola, informa toola, watta toola e feere, ko ɗum toola woni arde yewta on ɗo. Yaafe. Jooni non, en noddii, en noddii duuɓi tati ɗen noddude. Annabi Nuhu nodduno duuɓi 950. En alaa ɗin fow, en waawataa heɓude ɗin ɗoo. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, Qur'aan on tippike e nder duuɓi 23. Ko ɓen ɗon woni umma meɗen on. Seydina Muusa noddi yimɓe muɗum ɓen e nder duuɓi 40. En alaa ɗii ɗoo fow, en waawataa heɓude ɗii ɗoo fow. Ka fewndiɗen ɗoo, we are running out of time. Nous manquons sérieusement de temps. Donc, ko maa accéléreren rythme meɗen o, ko maa wuggoɗen. Hara en wonaali ɗaaniiɓe ɗoo, ko maa finen non annden, on n'a pas tout notre temps. Saa'i on o fanɗi, yolɗeende nden fanɗi, finen. Wuggoɗen, waɗen ko haanuɗen waɗde kon fewndo ɗoo. Si en waɗaali non, jentitee non ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen, troisième audio on, kamɓe ko ɓe yi'ani en e ko ko wonɗen noddude ɗoo. Jentoree ɓe non hakkil, hara on jentoraaki ɓe monee. Faamon ko woni ɓe muusude kon waɗi si ɓe fewji ɗum ɗoo. Jentitoɗen. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, monsieur Tola. Kono en alaa toon. Ok, ko Mamadou jooɗoɗo New York ɗo tigi, haray. Mi falno mo naɓande message, kono ɓerna mi felu, mi anndaa ko honno mi gerdata, mi naɓane message. Ara a waawi mo jentaade. Haray non ko sabu golle ɗe jokkanda en ɗen. Haray yo Allahu lanɗo watti ko taw, yo Allahu lanɗo yoɓe. Yo Allahu lanɗo wokkode de cellal duumingal. Yo Allah yoɓu e fayɓe ma, ɓe ngakkinen haa ɓooya juuta. Yo Allah waɗu kiniiɓe ɓe kadi nanay ɓe, faama, ɓe jaɓa. Kono a itike duuɓi 3, na balɗe 3, ina jonte 3. Kono Gine jon ka wokki ɗon, miñan mi sikka a waawaa ɗi sottude ɗon. Haray non, si min nima miñan kadi, a yaafoto, haray mi jentike ma gila nde makko neeɓi. Mi anndi ɗuma onno, ko honno woni génération ma on, ko sabu ɗum min nama miñan. Haray min ko honno, minen ko mani ka minen min janngi e tande Sékou Touré. Haray minen anndi laamu Sékou Touré haa weetango hannde minen anndi ko woni ko feƴƴude. Haray kono Gine jon ka wukki ɗon, mi sikka a waaway en ƴawnude ka wukkiɗen ɗon. A yetike non mberu ma on, mo goɗɗo, ɗum feƴƴa ka o huli, kono feƴƴata ka o ronki. A yetike mberu ma on, wallahi a yetike feejo Allah hulan ɗo yoɓe. Kono Gineeɓe ɓen, Gineeɓe ɓe wela faamide monsieur Tola. Ma ɗum non, hannde Gineeɓe ɓen, hannde Gineejo fof no mema. Ka internet on kuppa ɗo. Réseaux sociaux ji ɗum kuppa, radio ji ɗum kuppa, ko ɗo Gineejo fof ɗo no immaade yaltande wootere. Kono ɓayri Gineeɓe ɓe no habbi tun ko ya innu, ya ƴettu goɗɗum jonnaaɓe, ma ɗum Gineeɓe yo ɓe yaltu. Hara ko woni kon hoore maɓɓe, kamɓe ɓe suttani ɗum ɗon hoore maɓɓe, ɓe waawata ittande ɗum ɗon nden hoore maɓɓe. Immagol yalta manifesto, raɗo ngu laamu bongu ɗo. Parce que ko Guinéen jon heɓi kon hikka, hay Sékou Touré waɗanaali ɗum ɗo Guinéen jon. Kuppugol piiji ɗin fof nde wootere. Sékou Touré, o jaɓaano radio ji ɗin woni. Kono o kuppaano. On faami, o jaɓaano woni naata, hari ɗum ɗo kadi aɗa aduna o weetiraali ɗi. Guinéen jo jooɗo internet coupé, Guinéen jo jooɗo courant coupé, Guinéen jo jooɗo radio ji ɗin fermé, Guinéen jo jooɗo réseaux sociaux ji ɗin fof coupé. On Guinéen jo haa jooni o jooɗo ɗon, o waawa wuurude e ɗum ɗon. O ronka yalde o manifesto, ɓe raɗo ngu laamu ɗo. Anndi e toon haray ko wonɗaa kon ƴettaade, mi sikki tun haray wota sonjo hoore ma miñan. Allah non yo Allah hokku duuɓi e cellal, yo Allah dande nawnaare. Kono no ɗum ɗo woniri ni, ɗum ɗo Allah kadi hara mara attention. Parce que ɗum ɗo nawninay woɓɓe. A yetike birma, wallahi a yetike. Ilan ndema ka fuɗɗuɗaa ɗi direct ji ma, minan siifude ma. Si mi siifal ma direct, Mi suivete sa gaynoyi, kono haa hannde ɗum ma feƴƴiraali lan, mo mi ronkata jentaade. Haray a itike bureau ma, yo Allah fulan ɗo, yo ɓe accide en haɓoya juuta. Kono Guinée ɓe ɓen, a gaynanta la Guinée, no miiri ɗum ɗo de ni. Fayda, ɓayɗa mari golle ko ko jokka, a jokkude ɗum ɗon, haray ko ɗum ɓuri moƴƴande. Ɓuttinana hoore ma. E wata tres, hara tres liɓaali ma. Min ko ɗum ɗon min mi yiyama, parce que hiɗa welala moƴƴa. Hiɗa welira lan sabu honɗum? Hiɗa nandita e koto am moƴƴa. Ñande mi fuɗɗuno ma ndaarude, ko ɓeyngu am holli lan, ɗum ma mi fuɗɗo ma ndaarude. Ko mi fuɗɗo ma ndaarude, hakkille ɗe marɗaa ɗen, ko sifa ɗen hakkille koto am marno. Kono kanko o feƴƴinino. Hiɗa welira lan sabu ɗum. Sago ñande o ñande mi ndaarete. Kono ko on koyɗuɗaa kon, jamaa on ko woni arde ka itto wula. Fere ɗo de non, Guinéenjo wulɗaaka. No woni ka Guinéenjo, ma puri fere ɗo, hara na ka itto wula. Hara mi salmini ma, man kese day jam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɓee ɗoo no mi wiiri on non, ko wi'eteeɓe Moodi Mammadu Jallo, hito maɓɓe ngon no sanza, wonɓe New York ɗoo. Ko sanziri non hito maɓɓe ngon, ko wota goɗɗo nanu kon ko ɓe wi'i ɗoo, wi'a ndaaree ɓe wonɓe e décourageude en. Surtout ɓe wowli ɓe inni kamɓe ko maninka ɓe janngunoo, woɓɓe goo nana kan haala maɓɓe ɗon, sikka ko aruɓe faalaaɓe lo'inde en ɓernde nden, alors que wallaahi hinaa ɗum. Ko yiɗuɓe lan laaɓanɓe lan reedu, yi'i sonjaa mo mi woni e muuɗum e ɓitta on, ɓe yewtimmi ko mawɓe goo wi'unoo lan toola. Miɗo hulan ma wota taw a wonii on wonɗo e huɓɓinde buusi fii yo bumɓe yi'u. Ko ɓurimmi non suninde, ko ko tawata ko an woni oo buusi wonɗo e honcude. Ndaaree lan hannde ɗoo. Ndaaree lan hannde ɗoo si miɗo wa'i wa weltiiɗo mo tawata sunaaki. Ndaaree lan hannde ɗoo si miɗo wa'i wa ɓuttinɗo ɓernde. Ndaaree lan hannde ɗoo si miɗo wa'i wa on fowtiiɗo ka ɓanndu maa ka ɓernde. Miɗo anndi naa min tun. Goɗɗo kadi forsa lan yo mi waɗu. Ko ɓe wi'i ɗoo kon, miɗo waawi accitude ɗum du jour au lendemain. Kono yiltitoɗen e ɗii audioji ɗiɗi feƴƴuɗi ɗin. Ndaaren ɓen tawooɓe ɓen, kamɓe tama'u maɓɓe sembii woo, ɓe hettii appétit woo, ɓe hettii ɗoyngol woo, tuma ɓe ari ɓe heɗitii ɗoo, ɓe annda jakale no woodi wonɓe e wakkilanaade en. Jaka no woodi ɓen ɓe tawata waɗanii en tama'u. Wondema ɗun ɗoo iway, ngu jagguɗo ngu accay. No woodi wonɓe e dartanaade en en d'autres termes. Hara fow deƴƴaali, parce que fow deƴƴinanooma. Seeku Tuure ko nooneeji ɗiɗi wariri jamaa on. O hendi ɓen ɓe o ɗeɗɗi, o wengi, o hirsi, maa o wariri heege, ɓen ɗon woni mayɓe ka ɓandu muuɗum. O hendi ɓen ɓe tawata ɓe waraaka, o waɗi ɓe ko wi'etee kon ɓujiri aaden mettaa heɓude ɓuju wootiri luttuɗi ɗin fow yi'ay ɗon, o hulɓini ɓe tawi kamɓe ɓe woni wuuruɓe ka ɓandu, kono ko mayɓe ka ɓerɗe, mayɓe ka wonkiiji. Ko ɗon fewndiɗen hannde ɗoo. Si on yii fii o FRAPP retardi, ko parce que ko kala wi'aaɗo wonan en représentant FRAPP hino huli. Annditee lancement on rowani, mois de novembre, ɓay mi arii mi hewtii Paris, yimɓe buy hari annonce no aray, annonce no aray. Ko annduɗon kon fow on tuma, mi heɓayno 10 000 personnes wonnooɓe lan ndaarude live. Ɓurɓe e maɓɓe ko France, Paris ɗon woni. Kono ka ɓe nanunoo CNRD menaci wondema si mi arii mi tippii France ɗon goɗɗum waɗay lan. 80% maɓɓe huli aroygol. Ko suusunooɓe wawnoo arde, e nder ɓen suusunooɓe no woodunoo woɓɓe wi'unooɓe tawon filmu men haa men yaltita. Sabu si men yaltiti, ɓeynguure amen nden sonjete Lagine, maa ɗum menen men waawataa yiltitaade Lagine. Jooni non e nder on situation ɗoo, ko honno waawirten dartaade? Si tawii en suusataa hay affichude wondema hiɗen tawti mojobere. No woodi woɓɓe ɓe suusataa wi'ugol ɓe siɗɗidi e toola, sakko annde kamɓe e toola eɓe mari haaju. Ko honɗun non waɗi ɗun? Ko parce que hiɗen haɓɓiti han jooni Lagine, ko maa yiltitoɗen ton, ko maa waɗen business ton. Han jooni en anndaali ko tuma dartiɗen woo waaweten yaltude e ɗun ɗoo. Hiɗen waɗi ka hakkil men ko ko huleten kon dandata en. Alors que non Paykun Juntu anndintini en ɗoo, wondema ko on tawɗo hino huli, ko on ɓurata sonjaade wonde. Mi lanndori on Alla. On faala lan yeetaade ɓee mayɓe ɗoo fow, gibi fuɗɗaa wi'eede hino wareede, ɓee ɗoo fow ko ƴettunooɓe kaaƴe hino feraade, kaa ko sonnunooɓe pine wonaa wareede? Ko yimɓe woɓɓe tawooɓe hino yaade lekkol, no iwtude golle, no ka galleeji muuɗum, woɓɓe hay hara ko nawyuɓe, wonaa hawreede e muuɗum, wariree wa waandu, tawa fus bonnaa. Ko honde tuma heɓeten cuucal annden ko ko wonɗen takkaade ɗoo en daɗataa? Ko honde tuma anndeten ɓee ɗoo ɓe araali samakala, ɓee ɗoo ko ari ko wurnitugol fii Seeku Tuure? Fuɗɗoɗen non direct meɗen on. Parce que ɗum ɗoo fof hari en ɗigginay woni fii en fuɗɗo yewtere nden. Mi faala non yo on heɗito lan ɗoo moƴƴa. Parce que 3 avril 1984, CMRN ari waɗi kon ko ɓe inni on tuma coup d'état maɓɓe on. Ɓawte tawde woni duuɓi 25, presque duuɓi 26, laamu ndundaranke wino hoore meɗen. Ngun laamu inne laamu Seeku Tuure. Allah itti fiira e laamu makko. Sabu Seeku Tuure, o ar o hendi leydi ndin, o waɗi ndi sur cale, o bonni ndi, o bonni kon ko innetee organisation sociale. Kala mo o andi ko o gando o wari, kala ko mo o andi ko o galo o wari, kala mo o andi on waaway mo dartaade o wari mo. Jooni non leydi ndin ko marɗo on e gando on waɗata ndi leydi ndi ɓantoo. Sa hendike ɓee ɗoo a sokii ɓe a warii ɓe, an haray ko honɗum habbiɗaa? Tout simplement parce que himo mari kanko complexe. E maana himo huli yo taw goɗɗo yaltita inneteeɗo kaari no ɓurma hoodere jalbude. 1985, coup d'état Dera on fokkiti waɗugol kon ko waɗaynoo ɗon o échoui. Ɓe yani on tuma e hoore leñol inneteeɓe ɓen ko kamɓe ittaaka laamu, ɓe bonnani ɓe, ɓe wari ɓe. Kono kamɓe, contrairement e meɗen, ɓe décidi gibi kon ko ɓe waɗa ɗon, ɓe ƴettay feere, ɓe yottoto. 85, 95, 2005, 2025. Mi yiltito. 95, 2005, 2015, 2025 ɗo ka timmata ɗon duuɓi 40 koy taw ɓe artiri cosaaniiji makko, ɓe artiri laamu makko, ɓe artiri kala ɗin ɗi o fokkitunoo waɗugol, kala ɗin ɗi o waɗunoo. Ɓe musiɓɓe meɗen ɗo sakkitiiɓe yewtugol, ɓe anndintini en huunde himmunde. Wondema CNRD ko woni e waɗde ɗo kon, hino ɓuri hay e ko Seeku Tuure waɗnoo kon. Sabu Seeku Tuure, tan yeggitu. Hari on tuma liberté de l'expression hari alaa. Radio ko kanko fuɗɗi. Ɓee ɗoo non ko ko sikkunoɗen en yiltitotaako e muuɗum ɓe waawi artirande mo. Donc en anndi jaka ɓee ɗoo no ɓuri Seeku Tuure doole. Et ça se comprend parce que Seeku Tuure hari ko civil jo, wonnooɗo utilise de l'armée on. Ɓee ɗoo non ko l'armée ɗen tigi. E Pulal mi nanay ɓe wi'a, ñama kuyikin e muusude ka kaaki muuɗum e ka leɗɗe muuɗum, ko ɓiɓɓe ɓen ɓuri muusude. Ɓee ɗoo non ko ɓiɓɓe PDG RDA, ɓiɓɓe Seeku Tuure, ɓe tawata woɓɓe e maɓɓe hay e hino ŋuna wondema ko ɓiɓɓe Seeku Tuure tigi ɓe tawata fii maɓɓe hari yewtaaka. Jooɗoɗen ɗoo non, waɗeɗen ko waɗeɗen duuɓi 26. Yi'en ɗoo non ko ko ɓe wi'ata kon maafe weloowo on fatay tun o fuɗɗo uurude. Ɓee ɗoo hay siwde siwaa ɓe yiltiti en déjà 50 ans en arrière. Naa dey 40 ans, 50 ans en arrière ɓe waɗaali tawa e duuɓi 5. Jooɗoɗon ɗoo non onon, tawon hiɗon jooɗii habbi internet kupaama. Radio ɗanninaama, yimɓe hino kaseede, leader ɓe fof waɗaama e nder sangaaro. Ko ɗum habbi ɗon yo waɗu? Ko e malaykaajo tippo ka kammo ara wallitoo en? Kaa ko habbi ɗon, ko yo leydi ndin seeko no ndi seekornoo non fewndo Annabi Muusa, bonɗo on ukke e nder ton? Kaa ko yo sonsoliwi ar naata e hoore Numuruudu ɗo? Ko ɗum habbi ɗon? Mi sikki ko ɗum habbi ɗon. Parce que hannde ɗo, si en ndaari nde aseweere nde wonɗen ɗo e muɗum, ko hakkunde ɓen wonɓe e wernude almaamiiɓe, sikkuɓe ɓen ko kamɓe jogii saabi aljanna on, e hakkunde ɓen wonɓe e préparade ka jemma ɗo no ɓe yehira concert, ka weekend ɗo, kamɓe ko entre gala de boxe e hakkunde concert ji ɓe woni e mum. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo naati e nder nde o miran ɗo hannde ɗo, gooto e maɓɓe anndaa ƴiwonde wonde nden hoore maɓɓe. Nde ñande mi landike en ko juulirɗe jelu Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam darni. Mi landi en ko hareeji jelu ɓe waɗi. Janngo si Allah jaɓi mi yettoto on ko honno Seeku Tuure ari bonniri organisation politico-religieux social wonnooɗo Fuuta on, ko honno o waawiri préservude organisation sociale wonnooɗo on Mandeng. Ko ɗon non yi'oton ndaaron tawon en waɗii ko ɓe innaynoo kon fewndo colonisateur ɓe ɓen ari. Ɓe tawi ɗen jogii leyɗe ɗen, ɓe ardi e deftere nden. Ɓe inni en yen ombu gite ɗen, juulen, toroɗen Allah. Udditoyɗen gite ɗen, tawi ko enen jogii deftere nden, hannde kadi ko kamɓe jogii leyɗe ɗen. Ɗum ko ka christianisme. Hannde ɗo non e woni enen wonɓe e wiide eɗen tambaade diina kan. Alors que non en alaa tambaade kan diina, parce que naa ko diina kan wi'i wonɗen e waɗude. La min haula'i wala min haula'i. So on yahoyi hannde ka concert ji to, ko tawoton kañum kadi ko ɓiɓɓe ɓen jooɗoduɓe e ɓen almaamiiɓe ɗon woni e yaade kañum kadi hebbinoya ɗin soirée ji ɗon. Jooni non an, ko honɗum woni nafa ngal ganndal maa? Parce que ko janngirɗaa hannde ko fii yo ɓiɓɓe maaɗa ɓen daɗu janngo. A wi'i an ko an ɓuri dolnude e diina kan, ko an ɓuri soobinaade e diina kan. Ka non diina ɗo tigi hay ɓiɓɓe maaɗa ken alaa hannde ɗo respectude ka. Ɓe anndaa hay ko honɗum woni ka diina nder maa, ka wonɗaa yewtude kon fii mum. Parce que tout simplement, a woni waraaɗo ka hakkille maaɗa, ko ɓanndu maaɗa ndu woni e jinndude ɗo, ko a mayɗo, tu es un mort vivant. C'est dommage. Woɓɓe non aray ɗo jooni sikka ko ba'e ɗen mi woni e ataakude. Woɓɓe aray ɗo jooni sikka ko diina kan mi woni e ataakude, alors que ko diina kan mi woni e ɓantude fii muɗum. Ndaare e saal hannde ɗo ka ɓe inni ɓe werni ɗon almaami on Makka. Sanamuuru ndun ino waɗaa ka branding ɓaawo ton. Jibi o tippi ka aéroport, o yii sanamuuru jaɓɓiindu mo ɗun ɗon. Yahe ndaaron ɗii carrefour ji ɗo fow, ɗii sanamuuji ɗi ɓe waɗi ɗon. Ɗon sikka ɗii sanamiiji fow jinnaaji alaa ka gollideede e majji? Kaa ɗon sikka ɗii sanamuuji fow iridaaka e talki? Kaa ɗon sikka ɓee waɗuɓe ɗii sanamuuji ɗon naa organisation tawɗo ko organisation secrète mondiale mo tawata fow hino anndi fii muɗum? Jooni non on alaa dartaade ko Alla acci waɗude kon taw wootinɗingol fii makko. Hiɗon gollude e ngol laamu taw ngu ko sirkuɓe tawɓe hino gollude e ko innetee kon as-sahirun. Noddon goɗɗo wonɗo e nden juulirde ka tawata ko e mayre piiridanoo ɗi sanamuuji ɗo liɓaa wonnooɗi ton fow, addon on e nder saare nde tawata ndin leydi ɗon, ko yo gayne ñallal ngal kiikiiɗe yahe fijoyeɗaa. What's the purpose? Si on tigi wowli, wi'on hiɗon holli mo boyre needi. On tigi no holli on boyre needi. Kaari a ooñike. Mawɓe meɗen ɓen naa yenneteeɓe. Mawɓe meɗen ɓen ko teddinteeɓe. Ɓen mawɓe wonɓe wi'ude laamu ko teddintee ɗum, parce que représentant Alla on ka leydi ɗo ko laamiiɓe ɓen. On faala lan wi'ude Vatican on, tawɓe hino gollirde kon ko innetee kon ko diina annasiha, annasara, ɓee ɗoo ko ɓe représentant Alla ka leydi? Ka on faala lan wi'ude hannde ɗoo, ɓee tawɓe ɓen, par exemple, Chine, tawɓe ɓen kamɓe hinaa Alla ɓe woni e rewde gooto on, ɓay kamɓe kadi ko ɓe lamɓe, ko ɓe représentant Alla ka leydi? Ka on faala lan yeetaade ɓee tawɓe ɓen ɗoo ko wonɓe gollirde sanamu, ko ɓe représentant Alla ka leydi? Miijitee moƴƴa ko ko wonɗon e wowlude. Kabura maqtan ko ko wonɗon e wowlude ɗon. Parce que kon ko wonɗon wowlude ɗon, hiɗon tuuninde innde Alla nden. Sabu ɓen ɓe Alla wi'i ko représentant an ka leydi, ko ɓen wonɓe e gollirde diina kan, naa ɓen wonɓe e dartaade ka diina ɗoo. Ayba alaykum. Kono janngo, si Alla jaɓi, en ɓurta yewtude fii ɗun ɗon. Aren non jooni e ɗii levier ji ɗi CNRD mari ɗoo. Ɗii ɗi CNRD sikki gollitiray ñande ɓe arnoo ɓe waɗi 5 septembre on. Ko ɗi jowi. Arano on e majji, CNRD hari no habbinoo ɓay gaynii heɓude soutien ji ɗin jowi. E yiltitotaako e majji. Hiɓe habbinoo heɓugol source de financement e dambuɗe ɗiɗi. E maana hari CNRD hari no habbori dambuɗe ɗiɗi ka ɓe heɓata, ka ɓe fokkintinira leydi ndin. Dambugal aranal ngal hino mari dambuɗe ɗiɗi. Ngal dambugal on ka leydi ndi woni, e maana wi'en source de revenu national on. Ngal dambugal ɗimmal ka extérieur ngal iwrata. Ko honɗi no woni ɗii tuggorɗi jowi ɗoo ɗi CNRD wonnoo gollinde? Si hiɗon maanditi ɓay ɓe waɗi coup d'État on, ɓe innuno kala ko wiyetee activité minière yo darne. Frontière yo ferme. Kono première mesure mo ɓe ati waɗude on, ado hay eɓe wi'ude wondema yo ferme, yo frontière ji ɗin uddite, ko wi'ugol ngol ɓe préservay kala ko wi'etee contrat minier, ɓe yiltitotaako e muɗum. Donc, première dambugal ngal CNRD habborino tuggordu maɓɓe aranuru ndun, ko mine ji ɗin yo rapportan en mbuuɗi. En. Dambugal ɗimmal ngal CNRD habborino on, ko diaspora on. Wonɓe ɓen à l'étranger yo ɓe yimmo ɓe ara. Ko ɗum waɗi so yi'i wondema o noddii diaspora on mo kala ka woniri yo immo arta. Dambugal ɗimmal ngal, e maana tuggordu ɗimmuru ndun. E wi'i ko ɗi jowi. Heɗitee ɗi non moƴƴa ɗi mi woni on e yewtude ɗin, ndaaron si CNRD réussi, si kaa ɓe échoué. Dambugal tammal ngal, Ko kon ko tawata citoyen ɓe ɓen ka leydi, e ma'ana production locale on. Activité ji ɗin ka leydi ɗon. Yo leydi ndin heewu tellement yimɓe, ka tawata leydi ndin ton ndi heɓay ko wi'etee kon boom économique. Ko dambugal tammal ngal CNRD habborinoo on heɓugol mbuuɗi. Dambugal nayaɓal ngal CNRD hari no habbinoo, yo taw fii kala ɓe waɗii ko innetee kon régime d'exception e meɗɗa ɓe waɗii coup d'état, yo taw kamɓe ɓay tun ɓe heɓii adhésion populaire, yo taw Finex on hara taƴata, e maana financement extérieur on. Jentitee moƴƴa non ndu soɓɓundu ndu mi wonen e yewtude ɗo ka financement extérieur. En wi'i ɗo timmi nayi. Jowaɓun ɗun ko CNRD habbitinoo yo taw leydi ndin ɓe waaway relansude ndi, ndi fokkita, e maanaa ɓe waaway huɓɓintinde ndi, ndi waawa yaarude yeeso. Ko investisseur étranger ɓe ɓen non yo aru, parce que e wi'i de l'extérieur ko dambuɗe ɗiɗi ɓe habbi, ko financement extérieur on, e kon ko innetee kon diaspora on ari, apport de diaspora. Ko ɗun non sendi ɓee ɗoo ɗiɗo. Diaspora on ko on yaltunooɗo, tawa ino huli nun fii yo immo arta. Ko ɗun CMR en waɗunoo. Ɓay ɓe waɗii ko ɓe waɗi kon, après ka Sékou Touré yehi, ɓe noddituno Guinéen en fow yo immo arta. Mo kala ka dogunoo hannde kadi arti. Ɓe adii taw waɗugol gime, mo yehi haa teppe lanni, mi wondi o artay Guinée. Ɓe waɗi ngol gimol. Kono ɓe tawi fii ngol gimol artinaari yimɓe. Parce que ko ko ɓe waɗi en kon ɗoo, ko ɗun ɓe waɗnoo on tuma. Ko tawgol ngol ɓen ka leydi no sonji haa, mais de l'extérieur ɓe faamina leydi Lagine nden tout va très bien. Retenez non kun partie un ɗoo, parce que ko kun ɗoo yewtoyten ka toɓɓere meɗen ɗimmere. Fayda en gaynii goy direct meɗen on tawon hawju ko mettunoo fii ko fokkintingol yewtere nden, ko mettunoo fii ko ndaɗɗangol en ka waaweten tippude ɗon fii yo yewtere meɗen nden faamo moƴƴa. Udditugol hakkillaaji ɗin, yo yuɓɓundi ndin, yo heɓundi gibi ka fuɗɗoode haa ka lannoode, waawon anndude biiniiri ndi yollaɗen e muuɗum ndin. Waawen anndude ngayka ka ukkaɗen e muuɗum on. Waawen anndude niwre nde naadaɗen e muuɗum nden. Mi continue a yewtere nden. En wi'i ko tuggorɗi joyi CNRD habbitorno huɓɓitugol leydi ndin. Ndin ndi tawata maama soro maɓɓe maa baaba maɓɓe Sékou Touré gollitirno échoué e majji. Ɓe inni coup d'état on waɗi kono activité minière ji ɗin taƴindirta. Donc ɓe habbori heɓugol recette minière, ko ɗum waɗi so yii ɓe négocie Simandou, ɓe négocie ɗum ɗo e ɗum ɗo fof, ɓe artiti e muɗum, ɓe yiltiti. Deuxième source de financement on, diaspora on, ɓe nodditi ɓe, ɓe inni yo ɓe artu, ɓe garantisani wondema ɓee ɗoo fof si arti, ɓe noomi ɓurɓe ɓen e maɓɓe, ɓe nelani hay blogueur ɓe goo, ɓe nelani communicant ɓe goo yo aru holla wondema hannde kadi sa arti la Guinée ko a daɗuɗo, goɗɗo memataama, menen fof men waɗana on tuma picilloaji fii yo men artu. Troisièmement, tawi ɓe habbori awa non jooni si wonnooɓe ka yaasi arti, wonɓe ɓen ka leydi golli, activité ji ɗin ɗuuɗay tellement recette ji waɗa ko ɓe innata kon produit intérieur brut on kañum kadi waawa ƴawde. Dambugal tammal ngal. Dambugal nayaɓal ngal, investisseur ɓe wonɓe ɓen de l'étranger, kamɓe kañum kadi ɓe ara ɓe tawa ndi leydi ɗo ko leydi hettiindi, donc sa investisi ɗo a hettay jawdi maɗa. Wi'uɗen kañum kadi, en wowlii fii production locale, en wowlii fii production minière, en wowlii fii diaspora on, en wowlii fii investisseur on. CNRD non jooni tawi hino habbii yo taw ɗii ɗoo fof si ɗi hawtondiri, ɓe waaway relansude ndi leydi ɗoo hannde kadi ɓe waɗana ndi image labaaɗo à l'étranger. Ko ɗum waɗi si ɓe waɗi o branding maɓɓe. Ko ɗum waɗi si ɓe waɗi ɗo hannde kadi ɓe change innde leydi ndin, fii ka histoire yo ɓe waawu iwde, annditee ko ndii leydi ɗo woni pionnier, ko ndii leydi ɗo atii jonnude en indépendance. O atii ɗo en non jonnude indépendance ko o wi'eteeɗo Ahmed Sékou Touré. Ɓe yehi ɓe yiidi e, ɓe waɗi déjà taw 72 heures du livre yewti fii makko. Ɓe yehi Dalaba, ɓe waɗi nden nokkuure ɗon, nokkuure wo ko fii waɗugol memmintina fii makko, kanko Sékou Touré, suudu Miriam Makeba wonnoondu ɗon ndun, ɓe immi ɓe yehi Éthiopie, ɓe waɗani mo ton prix à titre posthume. Ɗii ɗoo fow ko ɓe wonnoo ɗi e waɗude hino ton ko ɓe huuli kon, memmintingol fii leydi ndin. Jooni non ɗee dambuɗe jowi ɗe yewtuɗen ɗoo fii muuɗum. Ardiren e majji non gooto gooto. Fuɗɗoren mo ɓe ɓurnoo hoolorde on senngo ka diaspora. Ɓen ɓe ɓe nodditunoo ɓe inni immee aren gollen leydi ndin. Hikken ɗon kañum kadi activité minière ji ɗin. Ko hombo hannde ɗoo nii tanƴini ɗon? E hoore ka tawata leydi ndin fow no wullude, ɓe waɗi hay gimi ɓe inni paradis, paradis, aljanna, aljanna. Ko hombo hannde ɗoo nii sattata hay on Guinéenjo jeyaaɗo Lagine immoto yaha Lagine fewndo ɗoo? Donc, échec total. Effort maɓɓe mo ɓe waɗi on fow, ɓe bonnii mo, ko ko ɓe waɗi ɗoo kañum kadi ɓurti bonnude ɗum ɗon. Premier objectif, zéro atteint. Deuxième objectif maɓɓe on, ɓe renégocie contrat Rio Tinto on, ɓe renégocie contrat mo Simandou on, ɓe yewti fii yo yawtinna ko ɓe waɗata kon, ɓe inni hannde kadi yo chemin de fer on waɗu, ɗoo yo port on waɗe. Ɗon kañum kadi e yii ka ɓe darii ɗon, parce que ɓe lannditi haa weetaango hannde ɗoo, yo devise ji wonɗi ɗin à l'étranger yo ɗi artire. No tawa e kon ko naɓunoo lan kon Australie ɗoo, yawgol tigi humpitoo ko honɗum fewni nder ton. Mi yeetike on ɗon, ukkaangal woo ko ñuuƴi. Parce que fewndo ɗoo, monde on ko e piirooji woni. Monde on fewndo ɗoo ko e hareeji woni. Industrie ji ɗin, certes, ɗi hatonjini e matière première, kono on yii rencontre waɗuɗo on Dubaï ɗoo. Hannde ɗoo jamaa on, ko kon ko ɓe innata kon la production verte, l'industrie verte, ko ɗum hannde ɗoo woni en développement, kon ɗum woni ɗum. Énergie, industrie mo tawata poliyata on, ko tourisme e commerce, ko ɗii ɗoo. O yii Arabuɓe ɓen hannde ɗoo no ɓe soodiri joueur ɓe. Ɓe waɗi hannde ɗoo Arabie Saoudite ko nokkuure nde yimɓe arata e muuɗum fii waɗugol tourisme. Ɓe waɗi kadi ɓe joueur ɓe ɗoo, ɓe tawata jamaa on intéressoto e maɓɓe ɗoo, ndaara football on, ara e leyɗe maɓɓe, ɓe sanzi complètement ko innetenoo kon ko leyɗe diina. Han jooni non annditee koye pause on wonɗen. Itten non pause on kun naaten kañum kadi e pause on goo. Kun pause on ko mi wi'i en naanen, fewndo colonisateur ɓen arnoo ɓe inni en ombu gite ɗen juulen toroɗen Alla. Udditoyɗen gite tawi kamɓe hannde kadi ɓe jogii leyɗe ɗen, enen ɗen jogii deftere nden. O imaamjo iwɗo ɗo Arabie Saoudite ari. Pendant que Arabie Saoudite fewndo no soodude joueur ɓe, ɓe organise ay neeɓalɗe ɗo gala de boxe. On fof o yii boxe o feƴƴuɗo ɗon o. Donc en anndi jaka ɓee ɗoo diina kan hannde kadi argol ngol Makka hajja ko tourisme goo kañum kadi wona waɗeede parce que ko recette ji kamɓe ɓe mari ɗum. Kono ɗum e ɗum mum ɓe tawi ɗum ɗon yonata e ɓe ndaarude kadi no ɓe heɓira nokku goo parce que ɓe anndi fi affaire pétrole on ɗaanoto woni. COP 28 waɗuɗo ɗon, yahee écouter rapport ji makko on, ko honɗum yewta fii hannde kadi kon ko ɓe innata kon wo l'énergie polluante, maanaa kon hay ɓe terme maɓɓe mo ɓe employé on, mi yeggitii mo ɗo. Mi faala yo on faamu, ɗii miinji meɗen ɗi jogiɗen ɗo hannde, ɗi waawataa en nafude tawa fewndo ka gere wona e waɗeede ɗo. Jamaa on ko e piiro woni ɗo taw. Donc, terlen ɗon, kon ko ɓe habbitino ɗon, réussisiraali ɓe, alors que non hiɓe ƴetti waɗi fewndo ɗo ni pression e hoore ɗin compagnie ji, yo ɓen fuɗɗo activité. Deuxième échec. Troisième échec, ɓe haɓɓitino wondema leydi ndin ndi waaway relansaade. Jooni non diaspora habbanooɓe ɓen hootaali. Ɗin activité minière ji ɗi lansaaki en tant que tel. Jamaa on fof yiitay ko ɓe woni e waɗde kon ko pire que ko o luttunooɓe ɓen fof wonnoo waɗde. Hay yawnooɓe ɓen ton immike hannde kadi yalti. Ko jooɗiiɓe ɓen non kañum kadi ɓe woni e waɗde yiite e muɗum, ɓe woni e waɗde pression e hoore muɗum, ɓe woni e ɗeɗɗude. Hannde kadi non le peu d'activité ko woodunoo kon fii yo bonu. Recette ji maɓɓe ɗin ɓe perdi ɗi ɗon kañum kadi. Hannde ɗo lande wonɓe waɗude ɓen business la Guinée. Industrie, usine ji wonɗi ɗin sengo Sanoya, e maanaa wi'en Dubreka e Koya, yahe lando ɗon ɓe hannde ɗo ko ɓe addana taxe ji ɗi ɓe duwa yoɓude. Sengo courant, sengo ndiyan, e sengo ko ɓe innata kon impôt. Ko ko warata ɓe, ɓe waaloo ɓe ɗaano, hannde kadi taw ɓe waawataa waɗde fus. Donc, terlen ɗon kañum kadi trop d'impôt tue l'impôt. Ɗon kañum kadi échec total CNRD heɓi. Troisième levier mo ɓe abborno. Quatrième levier, ko ɓe woni e dartaade ɗo e muɗum, ko ndaarugol ngol non hannde kadi enen Guinéeɓe ɓe ɓay en anndi ɓe échoui, wota international on kan anndu ɓe échoui. Ko ɗum waɗi si ɓe faalaaka yo gooto yaltu wowla ko fewndii kon. Parce que ko ɗi médiaji ɗo humpitata. Ko ɗum waɗi si on ndaari kaka bukeeɓe inni yo ɓe yaltine. Fii honɗum hiɗa wiide sécurité nationale, kono koko à l'international wonɗa yaade interdisa yo diffusion waɗu? Pourquoi on posaaki hoore mon on question? Ko parce que sa ari ɗo hannde a ini ɗa faala ndaarde la Guinée, a ari ka bouquet Canal Plus a ñoƴƴi, ko yi'ata ko manifestation, ndaara chaîne ji ɗin, parce que investisseur ɓe ɓen, ko ɓe ndaarata santé leydi, ko ndaarugol démocratie mayri on taw. Démocratie mayri on non ko ɓe ndaarata ko liberté de l'expression on. On liberté de l'expression ko ɓe ndaarata ko quatrième et cinquième pouvoir on. Jooni non o quatrième et cinquième pouvoir jaɓaali waccugol wowla ko ɓe faalaa ko yo wowle. Ɓee ɗoo no yaltude anndina tampere nde wonɗen e muɗum nden, njaggu ngu wonɗen e muɗum. Voilà fii honɗum ɓe décidi ɓe ɗanninay fii ɓee ɗoo. Si hari on yeetaaka ko ɗum ɗo woni ko CNRD huli kon. Ɓe faaminanay on ɗo non ko fii Messi Alpha Condé ɓe huli. Non, c'est pas vrai. Messi Alpha Condé non hiɓe huli mo tigi, kono naa fii Messi Alpha Condé ɓe ɗanniniri ko ɓe ɗannini ɗo kon. Ko fii wota wonɓe ɓen ka jananiri yo anndu wondema hiɗen ukka yiite, hiɗen e nder kaso, leydi ndin alaa marsude. Ko ɗum ɗo woni ɓe faalaaka yo yewte. Aren non jooni e dernier point on. Deuxième on. Parce que ko yewtuɗen ɗo, en waɗi arano on, en waɗi ɗimmo on, yimɓe ɓe yi'aali no waɗirɗen ɗi, ko honno ɗiɗo ɗiɗi ɗi yuɓɓondiri. Jooni non mi faala yo on heɗito ɗo audio mo musiɗɗo meɗen waɗani en wonɗo dernier audio on. Parce que mo yahaali poore daaka, o yahoyay daaka poore. Ko honno waawirten dartorde ɓee ɗoo liɓenɓe? Parce que e wi'i e nder jowiiji ɗin ɗi fop ko échec ɓe heɓi e majji. Hay nokku e muɗum ɓe ɓantaaki. Investisseur jo araali, production locale on waɗaali, mine ji ɗin marsaali, diaspora on araali, Phoenix on kañum kadi araali, financement extérieur on araali. Parce que pays ji ɗin fof hannde ɗo no mari ka ɓittori ɓe fop, ɓe mari ka ɓe sonji, mo kala no wakkii ki ɓori. Jooni non si ɗii ɗoo fof fermirii ɓe, parce que ɓe faalano faaminande monde international on, wondema kamɓe, contrairement aux autres, kamɓe ɓe gérude moƴƴa transition on. Contrairement aux autres, kamɓe ɓe lanndaaki raɗagol France. Contrairement aux autres, kamɓe ɓe wondi e population on. Contrairement aux autres, ɓe respecti sariyaaji ɗi. Ko ɗum ɗoo ɓe faaminanno communauté internationale on. Communauté internationale on non yii wondema ko fenaande ɓe wowli, ɗum ɗoo fof laataaki. Ɓe heɓaali financement, hiɓe habbinoo Millennium Challenge on. O yii Sarlon déjà inneteeɓe ɓen kamɓe le na coup d'État ɓe woni. Hay kamɓe ɓe waɗanaama ko innetee kon resélection, c'est-à-dire hari ɓe yaltinaama e mum, ɓe ari ɓe jeejiti fii yo ɓe ndartitan ɓe kañum kadi laawol ɗimmol, si ɓe waawa heɓude ɗin 400 millions ji ɗon, si ɓe waawa heɓude ɗin 200 millions ji. Anndintinen Sénégal kañum heɓuno, mi yeggitis ko 800 millions rowani kaa ko rowandeya. Lagine fii mun kan alaa kay wowleede e muɗum. Donc kala ka ɓe habbornoo mbuuɗi waawaali heɓaade. Hannde ɗoo hiɓe toraade fii no ɓe waawira heɓirde no ɓe financira élection ji ɗi tawata ɓe faalaa kadi waɗugol. Mi anndaa si ɗon siivi moƴƴa ko minen e yewtande ɗo, parce que information ji ɗin ɗi ɗuuɗi tellement, o waawataa ɗi faamude ɗo e nder direct gooto, ko maa yiltito ɗo yuɓɓiniron non kadi ko mi yewti ɗo kon, e feƴƴude goo ndaaron non kañum kadi alhaali fewndii ɗo. Jooni non ɗo, yaltitanii en enen ka faalanoɗen yo yaltito ɗo wondema ça a été un échec total. Ɓe perdi soutien ji maɓɓe ɗin jowi, dambuɗe ɗe ɓe habbornoo ɗon kañum kadi ɗe jowi non ɗe fermike, hay wootere maɓɓe marsiraali ɓe. Ko ɗo non ɓe weli ɗeɗɗude, fewndo ka tawata ɓe hollii ɗo hannde kadi foro maɓɓe ƴoɓike. Kono naa en jooɗo sikken alhaali on sanzanay hoore muɗum. Ko maa enen kadi memminen goɗɗum. Ko maa waɗen sabu on. Annabi Muusaa nde seppunoo haa ari hewti ka maayo, o wi'i Alla wallan, Alla innuno mo ƴettu tuggordu ndun tappa maayo ngon. Ko ndun non tuggordu mi woni on e yewtude ɗo fii mun. Mi faala non yo on heɗito ɓe musiɓɓe meɗen ɗo ko honɗum ɓe yewti. Salaamu aleykum wa rahmatullahi. Kala musiɗɗo am bawɗo heɗaade o vocal ɗo, mi salminiima. Haray mi toro mo kadi yo partage vocal on, ko fii men en fow. Ko immorde Transport Unis pour tous mojobere fii daray nde dartanagol fii nde ŋakkere wonde ka laawol hakkunde Lagine e Senegal. Haray non jamaa on toraama immagol fewndo ɗo daro. Satti sak. Mi torike on saakite e moƴƴa direct on. Vous êtes plus de 3000 wonɓe e ndaarude direct on ɗo. Ce qui est un grand exploit fewndo ka tawatoyɗo ɗo anndi fewndo ni chaîne ji ɗin fow no ferma. En réalité, on est plus de 3000 wonɓe e ndaarude ɗo. Miɗo weltani on moƴƴa. Ko ko yewtuɗen ɗo kon fow non ko tuggordu ndun non mi woni on e yaltinande ɗo. Mi waɗa ɗo taw de passage weltano moƴƴa musiɗɗo meɗen wi'eteeɗo Balde. Mi yeggitii innde makko nden si ko Asis Balde, e si ko Alpha Balde. Taw ɗon kanko déjà o waɗi ko wi'uɗen kon. O boycottii Canal, o lanndike Canal, hannde kadi o renouvelata contrat makko on kanko e Canal, mo résilié contrat makko on kanko e Canal. Musiɗɗo, mi anndaa ma seede on a yiɗo ko a innde maaɗa nden mi yeggitii nde. Kono wallaahi si sifa maa heɓike fow yi'iri aduna on no yi'irɗaa non. Wakkilike hoorugol ngol, wakkilike ɗawgol hoore muɗum, kon ko tawata réalité ɗen ɗawa déjà, haray no naa ɗo wonnoɗen. Jentitoɗen non ɓe musiɓɓe meɗen ɗo, sonjaaɓe, transporteur ɓe ko woni e heɓude ɗo e yawre nde marɗen nden, njaggu ngu wona ɗen waɗeede nden non, e kon ko tawata ɗo non kamɓe ɓe noddi jamaa on e muɗum, jentite. Ɗi ko haa ka hatti ɗon. Duñu duñu ko haa ka binde maadi. Lekki siki ɓuraama non ki ɗuwataama. Ndiyam ɓeydeeɗan ɗon ka seeɗa tun yonay. Hara nde sattende ɗon nden ɓurti. Woni e hella passage on. Hannde si a yoɓay paasi ka oto, ko yaa calcul ɓuri ɗin ɗon yoɓa fii ka laawol. E senngo carte d'identité, a jogoto carte d'identité ma, ara ɓe nama vaccination covid. Ɗum feƴƴiino. Ko fii accanooma lande. Haanaa landeede. Ɓe innama carte jaune. Ɗum fof fii ittingol ma. Si tawi woni ɓe ndaari ɓe tawi hiɗa mari ɗin non ɗiɗi. Ɓe yeeto ma carte d'identité ma on, si tawi woni ko boɗeeji ɗin ko falsifiaaɗi. Toujours a ronkataa daɗirgal ngal. E jooni le carte je ɗen alaa kay moƴƴineede ka meɗen. Carte d'identité alaa kay moƴƴineede. Ɓe alaa e wallude no haani non. Sa moƴƴinay carte d'identité kadi ko budget wonaa développé. Ko innaɗaa carte d'identité 500, 600 mille o, fii yaa yaaw mo hettude haa 800, haa 1 million. Ɗum ko sonja miskiino. Sonja mo alaa. Wonɗo e dogude yaha ɗaɓɓoya jawdi. Mo anndanɗaa o dogay woni o ɗaɓɓoya. Ittinii mo non, ko a tanƴinaaki a heɓoyay ton, ko honno o yaarata? Haray ko sonja moolanaaɗo. Gouvernement la Guinée o yo wallito en. Immoɗen, daroɗen. E senngo carte d'identité ji ɗin ɓe walla en ɗin moƴƴiniree no fof woni e moƴƴinirde non, hara hino newii, hino yaawi. Ɓe yoɓina prix moƴƴo. Hara naa prix mo anndan ɗon hino sonjude jamaa on. Prix normal on. E senngo permis ji ɗin, soferɓe ɓen hino sonjude mo permis 1 million e poussière. E hino si a iwri voyage, a ari, ko hay mbuuɗu a naatidata ka ma. Fof ko ka laawol accata, douane ɓe no jooɗi. Sina facture mo 500 000, ko mo 300 000, sina mo 300 000, ko mo 400 000, sina mo 200 000. A oto wa charge ngal ngal anndanɗaa, si a calcule mbuuɗi ma ɗin, ɗi ɓurata 2 millions 500. Jooni poste ɓe, si a yaltini jooni, ko ɗum woni a yaltini 1 million 500. Otowal ɓe 1 million 500 to sokal. A dewti ɗon non carburant ma on, a dewti ko yoɓata kadi levée de barrage ɗin. Ko hay mbuuɗu a hewdoyta ka suudu ma. Ɓen non kadi hiɓe sattinani ɓe haa ari hatti. Haray jamaa on toraama, en fow daroɗen, wallindiren. E addana kaydi ɓen autorisation parentale. Yaa ka police moƴƴinira ma 100 000 francs Guinée. Allahu akbar. Ɓe yilto kadi, ɓe yoɓina ma. Si woni baaba on carte d'identité sénégalais jogii, ɓe innama ko 5 sénégalais, ɓe yoɓina ma 20 000, 20 000. Ara lenkiri ɓe yoɓina ma 5 000. Si ko paykun towkun seeɗa ka service ɓe innama 2 000. Woni jelu. Paykun tun hoore mun nden tawa ka tawaaka. Wallindire yande sabi Allah daroɗen fii ɗum ɗo. Sengo Sénégal on hiɗen sonjodi 5 000, 9 000 francs CFA ñaamay ɗin ɗon. Ɓen non ko fixe mari, 9 000 francs CFA. Ɓen non kadi ɓe jooɗi habbude e muɗum, si woni ko carte d'identité ji boɗeeji ɗin jogiɗaa. Hara en toroniri jama, yanñen ɗi vocal ji, ɓeyden faamondirde, ɓeyden faltondirde. Ko ko wonɗen e sonjaade ngol laawol, immoɗen daroɗen, laamu ngu waɗanen ko hannde ko citoyen, hiɗen mari droit enen kadi e wullitagol. Hara non wullitoɗen fof annda hii ko ni wonɗen e sonjorde fii no heppire laawol men ngol. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Voilà. E nani yewtere ɓe musiɓɓe meɗen ɗo. Mi annda ɓe ɗo, mi addana audio on, mi weltani ɓe, mi weltani ɓe kadi fota fota. Si no woodi domaine mo ɓe ɓuri maîtrisude ko ko mo woni e waɗde ɗo kon fof ko domaine routier on. Parce que mi woni min ka hoore laawol, ka hoore laawol min mi janngi, ka hoore laawol mi ƴoƴi, ka hoore laawol mi ɓendi. Miɗo anndi ko honɗum woni forodu, miɗo anndi ko honɗum woni dogingol oto, miɗo anndi ko honno goɗɗo ɓittirte, miɗo anndi ko honno o gerirta o yalta e on ɓitta. Lagine hiɗen mari chance wonɗo en même temps malchance. En alaa ɗin canɗi ɗi tawata hiɗa waawi doginde bateau e muɗum fii yo marchandise iw Conakry o yaa naata intérieur. En alaa on train wonɗo e dogude. Kala ko transportetee kon en alaa avion waɗoowo ɗum. Ko marɗen kon fof ka hoore leydi woni e yaarude. E maanaa transport routier marɗen. Woni non ko passager, woni ko marchandise, woni ko woni wo ka hoore leydi yaarata. Ce qui veut dire ɓee ɗoo si ɓe décidii goɗɗum, leydi ndin no waawi daraade. Jooni non mi faalaa en jaabaade ko mi lanndinoo on kon ka fuɗɗoode. Min rowani wani hari kon to fewnduɗen e CNRD. Rowani wani hari enen e CNRD. Hari CNRD waawi henndaade ko faalanoo kon juuɗe CEDEAO on 24 mois ji ɗin. Ɓe décidi kamɓe ko ɓe fuɗɗotoo ko janvier. CEDEAO on kañum décidi ko mois de septembre fewndo ɓe arnoo ɓe yewtidi e maɓɓe. Mais toujours est-il que gibbi 5 septembre haa on 5 nden ñande ɗon, ko ɗum woni en perdi hitaande. Hitaande tan tawata huunde e waɗaali e mayre. Ɓe heɓi ɗum ɗon bonus, victoire maɓɓe. Deuxième chose, ɓe lanci kon ko ɓe tawata ko ɗum ɗon ɓe hoolornoo fii yo financement extérieur on addan ɓe, c'est-à-dire procès de 28 septembre on. Ko ɗum waɗi si min yiltike e vidéo am mo mi waɗuno on ka frappe ɗo, fii on procès de 28 septembre mo mi yewti ɗon kañum kadi, ko honɗum ɓe waɗani kanko Dadis Camara piège, ko honɓe woni ɓen ɓe faraana préparuɓe vanzagol e makko kanko Dadis Camara. Ko ɗum wonnoo ko mi yewtuno on tuma. Mi anndini kanko Amara ɓiɗɗo Jara on, ko ɓen woni ko naadi mo ka nder kaso ɗo, o yaltata non ka nder kaso ɗon. Ko sikkuno ko ɓe haldidi e makko, ɓe inni yo iw Waga. Ɓe organisa e procès mo tawata ɓe laɓɓinay mo, mo minni o naati e piège maɓɓe on. Donc, fewndo on tuma, hari ɓe lanci on mo tawata ko pot de fleur maɓɓe on non, fii yo communauté internationale on addan ɓe mbuuɗi. Jooni non waɗen ɗo non troisième et dernière pause on. Hay on finansugol on procès ɗon ɓe heɓaali e mbuuɗi e mun. Ko honɗun tanƴini ɗon extérieur waaway addande CNRD mbuuɗi? On procès mo ɓe lansuno en grande pompe, mo ɓe habborno, ɓe recruti yimɓe buy, ɓe gonfli facture ji ɗin, fii yo ɓe jonne mbuuɗi, finalement ɓe jonnaaka hay huunde. Procès on ɗo ko ñawlo okka ɓe woni e waɗde, ñawlo okka, taƴa, tokka ɓe woni e waɗude. Hannde ɗo wuren ɓe faalanooma yo o procès ɗannine lanna fii muɗum, parce que ɓe alaa mbuuɗi ɗin ka ɓe yoɓa. Deuxième piwun ko wonnoɗen e muɗum. Troisième piwun ko wonnoɗen e muɗum, anndite hari fii ɗi permis ji e ɗi carte grise ji, hari syndicat on hino nanngondiri e maɓɓe. Ɓe wi'i 1er janvier koy taw fof gayni sansude waɗi hannde kadi ka biométrique, carte grise sansaama, taxe unique soodaama, vignette soodaama, ko ɗum ɓe wi'unoo. Finalement, ɓay en yalti, en yeetike jamaa on, sale wota on soodu, si on soodaali ɓe dirnitay date on. Ko honɗun waɗunoo vers le 31 décembre? Ɓe innaano hannde kadi échéance janvier on nattoyaama mois de juin. Ko ɗun ɗon mi faalanoo yo on annditu, mais apparemment jamaa men on yeggitay. Parce que en fof en wonii solidaire, en haldii goɗɗun, ɓe tawi ko maa ɓe rekila e muɗum. Donc on anndii population on hino mari force, no mari pouvoir, no mari pression ɓuri ɓe kamɓe jogiiɓe pinkaaje ɗen. Anndita non on tuma hari ɓe garnaali lahude goy. Hari on tuma ɓe mari encore doole. Fewndo on tuma hari ɓe marno espoir, ɓe waawi heɓude MB kamɓe e CEDEAO on. Ko honɗun waɗi si miɗo anndintinde en ɗun ɗoo? Ko parce que mi yeetino en non kon ko ɓe waɗi ɗon, ɓe rekilaali goy, ɓe sotay woni, ɓe yiltiti, ɓe abandonaali, ɓe yiltiti fii yo sotugol. Mi anndini en, entre janvier et mois de juin, ɓe anndi hara yimɓe soodi vignette ji ɗin, renouveli carte d'identité ji muɗum, renouveli carte grise ji muɗum, soodi kala ko waɗetee kon. Ɓe anndi on tuma ka wonoyta ɗon sixième mois, ɓe heɓi recette ji, ɓe éviti crise sociale on, mais en même temps hannde kadi ɓe alaa kaydi ɓen ko ɓen ɓuri haray fanɗude. Mi wi'i ko on tuma non ɓe immoytoo ɓe fuɗɗoo tappude jamaa on, parce que haray hannde kadi ɓe senndii ɓe, ɓe waɗii ɓen sooduɓe, ɓe waɗii ɓen ɓe soodaali. Yeltitee vidéo ji an ɗin ɗi mi wowluno ɗi mois de décembre e mois de janvier. Mi wowluno ɗum. Ko on to yaltoyi. Finalement, ɓay ɓe yaaɓe tawi ɓe heɓi recette maɓɓe mo ɓe faalano, ɓe faalaaka e jamaa on memmintino. Na wallinano ɗum fii muɗum. Haa ɓe anndi hannde kadi woɓɓe ɓeyditike ɗon suuɗi si ɓe yaltoy non e ɗe plaque ji ɓe inni hannde kadi yo fow change plaque ji ɗin, waɗa plaque ji hannde kadi biométrique ji ɗin. Ɗum ɗo fof ko parce que en jaɓaali jonnindirde juuɗe. Si en jonnindiri juuɗe, wallaahi ɓe yanay. Mbuuɗi ɓe lanniri jooni ko tontine ɓe woni e waɗude. Jooni d'ailleurs hay e ko ɓe woni e waɗde kon ko loterie ɓe woni e waɗde jooni fii heɓugol mbuuɗi. Ndaare ko fonctionnaire ɓe njelo ɓe inni ɗo ɓe recrutay. Ɓen fonctionnaire ɓe ɓe inni ɓe koye ɓe yoɓu mbuuɗi parce que ko ɗin mbuuɗi ɗo wonanta ɓe milliards ji ɗi ɓe gollitira. Faamee jamaa, CNRD gayni lannirde mbuuɗi, ɓe gayni lahude. Ka ɓe gayni lahude ɗo non, tous les moyens sont bons fii yo ɓe waawa heɓude mbuuɗi. Ɓe fonctionnaire ɓe ɓe annonci ɗo fof, finalement ɓe waawaali recrutude on nombre mo ɓe wi'unoo ɗon fof. Enseignant ɓe contractuel ɓe ɓen kadi message mo mi yeetinoo ɓe on yiltitoo kañum kadi ndaaron kon ɗum mi wowlannoo ɓe min ni on trompi hoore mooɗon. Ɓe ɗayni on, on hendotaako mbuuɗi mooɗon ɗin. Ɓe waɗi kadi régime aroyoowo on kadi yaltinoya on. Yiltitee on audio ɗin vidéo ji kadi ɗi mi waɗunoo hay neeɓaali ɗo. Y a même pas encore 5 semaines. Hannde ɗo jentitee intervention ji kamɓe contractuel ɓe ɓen. Lekkol udditi gibi mois d'octobre, novembre, décembre, 3 mois han jooni ɓe yoɓaaka. Watti ɗon non hitaande nde ɓe muññii nden fii tun yo ɓe recrutu ɓe ka fonction publique. Jamaa faamee CNRD gaynii yanude. CNRD gaynii ronkitude. CNRD non faalaaka yo on anndu ɓe gaynii lahude, ɓe gaynii ronkude, ɓe gaynii ɓittaade. Ko ɗum waɗi si ɓe faalaaka yo on nanu men, ɓe faalaaka yo on jento men, ɓe faalaaka yo ɗum ɗo furñite wowlee. Voilà pourquoi Toola ko attaqueteeɗo, Toola ko maa ndaare moyen ji ɗin fof no page ji makko ɗanninire, hara yimɓe ɓen ndaarataa mo. Woodii ɗo ay yoɓaaɓe yo immo yaltina piiji e hoore an ɗo wowla e hoore an. Tout simplement fii yo weddite yalten e ko woni goonga kon, yahen e o meerente. Janngo si Allah jaɓi mi yewta en ɗo moƴƴa, mi yewta kañum kadi histoire on ko honno Sékou Touré waawi arirde bonna Fuuta, ko inetee kon Fuuta théocratique. O ari o tokki ka colonisateur ɓen arno jiiɓi ɗon, o ari kan kadi o tokki ɗon. Ko honno o jiiɓiri ɗum ɗon? Haa hannde ɗo tawi en alaa on mawɗo yewtoowo nani, en alaa ɓe mawɓe wowlooɓe jaɓe, en alaa ɓe mawɓe yewtooɓe goonga. Ɓe yaafoo lan non kamɓe. Na e maɓɓe woni, koko ɓe roni, koko wonno gibi ka awwalu, ko honno ɗanninira ɗen. Janngo mi yewta en ɗum ɗo, si Allah jaɓi. En d'autres termes, pour résumer et clôturer yewtere meɗen nden ɗo, ɗen doole ɗe hollunoɗen décembre rowani, en fof saliɗen waɗɗen désobéissance civile, saliɗen fes gollidugol e maɓɓe, en fuɗɗorde ɗo taw privé ji ɗin. Internet o yii hannde ɗo on alaa heɓude internet wonɗo soobee. Compagnieji internet ɗin ɗi gaynaama kamɓe tigi, Orange Money so yiɗo kamɓe tigi ɓe ɓittike. C'est parce que yimɓe ɓen alaa soodude paasji ɗin no duyra non, parce que ɓe yi service alaa. Ɓe ɓittike kono alaa ko ɓe waawata wowlude. Décidé hannde kadi on soodata internet, parce que déjà internet mooɗon on alaa on nafude. Muññee hara on soodiri internet wo weekend sur weekend. O yi'ay non fii on ɗum inniri weekend sur weekend. Deuxièmement, boycotté ɗi serviceji télévision ɗo ɗi tawata en réalité ɓe privé on e majji. On maayata fii muɗum. Canal Plus on waɗay ko o musiɗɗo meɗen Balde waɗi ɗo kon. Boycotté ɗi fop yalton e majji. Sodi TV yalte e majji. En maayata parce que en alaa heɓude information, parce que déjà information on ko fenaande, ko manipulaaɗo. Donc privé en hoore men kon ko tawata eɗen anndi déjà en privaama e hoore muɗum. Nanee ko ko mi woni en e yewtude ɗo. En boycotay kala ko wiyetee ɗi serviceji wallitiiɗi ɓe ɗo, ɗi serviceji ɗi ɓe heɓata recettesji e muɗum. Parce que ko ɓe heɓata kon après projet minierji ɗin, ko ko ɓe heɓata kon e ɗi compagnie téléphoniqueji e compagnie pétrolièreji, ko ɗi ɗo ɗiɗi. Voilà levierji tati ɗi ɓe mari ɗin ka ɓe ɓurata heɓude recette. Si feƴƴi compagnie minierji ɗin, ko douane on, troisièmement ko compagnieji pétrolièreji ɗin, quatrièmement ko compagnie téléphoniqueji ɗin. Ko ɗi ɗo nayi ɓe mari ɗi ɓe heɓata jawdi e muɗum. Jooni non, compagnie minierji ɗin en alaa ko wawɗen e majji. Kamɓe déjà ɓe mari ka ɓe hilni. Douane on, on accay importugol. Suspende kala ko woni activité économique, mi jeeji on ko ɗum ɗo kañum kadi wannoɗen e hoore Alpha Condé réussi sur le net. On nani ko Damaro yewti kon ka baarwal. O inni fewndo ɓe waɗi coup d'état constitutionnel maɓɓe on, hay ɓe alaa mbuuɗi hay ke ɓe yoɓa députéɓe maɓɓe ɓen. Fewndo Toola yaltuno wowlani on ɗum, on sikkuno ko fenaande. Awa ɗo kadi fellitee, wallaahi ko mi woni on e wowlande kon ɓe gayni lawde. Parce que anndi ton kamɓe déjà ɓe ronu kon ko tawata déjà otowal ngal ko ɗaaninoo ngal. Hiɓe ndaarde no ɓe huɓɓintina ngal ko ɗo non ngal paani kañum kadi. Faamee ɗum ɗo moƴƴa. Hoore ɗe balɗe wonɗe e arde ɗo ɗen, onon opérateur économique, taw on importu hay huunde, mi jeeji on fii Alla hooti annabiijo. Addooɓe oto wota on addu, addooɓe marchandise wota on addu, boycotté port Conakry on. Mi jeeji on, deuxième source de revenu maɓɓe on non. Ɓee ɗo musiɓɓe meɗen ɓe expliquani en mbuuɗi ko ɓe wona ittineede entre Sénégal e la Guinée. Taw on buusin otooje mooɗon ɗen gaare, onon transporteur ɓen gaare. Si on gaari carburant soodetaake. Si on gaari otooji mooɗon ɗin, compagnieji pétrolièreji ɗin ɗi heɓataa recette. Si ɗi heɓaali recette, ɗi importata. Leydi ndin en darnay ndi. Deuxième activité mo duwaɗon waɗde. Troisième activité mo duwaɗon waɗde, parce que en wi'i ko ɗi nayiiji ɗin, on boycotay ko ko innetee ɗo compagnie de téléphoniqueji ɗin. Ko ɗi ɗo addanta ɓe mbuuɗi. Boykottugol non compagnie de téléphoniqueji ɗin, wota on soodu paas, wota on soodu fus, wota on communique e muɗum. Hoore ɗum ɗo taw, parce que déjà ko ma hollen ɗi compagnieji ɗo na laamu ngun ɓe wallitoto, ko enen clientɓe ɓen. Ko enen woni e waɗde ɓe heɓa mbuuɗi. Ɓeeɗa haamay ɓe woni mbuuɗi, ko enen wona haameede, boykotten ɗi ɗo. Waɗen sifa o musiɗɗo meɗen on ɗo, boykotten ɗi ɗo, désabonné on fop e o canal. Fii Alla hooti annabiijo, désabonné e ɗi canalji ɗi fop. Désabonné e majji ɗi fop. Soditev, StarTime, Canal Plus, désabonné e majji. Compagnie de téléphone taw suɓo, Celcom ba, Orange ba, MTN ba, wonɗo wo wonɗo. Si en naɓanay ɓe message, on boycottay ɗi ɗo fop hara on yewtata. Kono ɗum nafata ko soodoton internet mo tawata ko ma waɗon VPN fii won waawa accédude e muɗum. Qu'est-ce que ɗum ɗon, ko ɗum nafata? Yeetee lan tigi tigi, ko ɗum woni nafa ko wonɗon soodande internet? Yeetee lan fii Alla hooti annabiijo. Ça ne sert à rien, e hooray woni. Ensuite, ko ɗum an ƴettirta otowal ma, carburant hiɗa soodi ko satti, ara tawa barrage ɓe ittino ma, insécurité mo arɗa on fof. Pourquoi? Donc, ɗi ɗon marno ɗum yeetoto on. Janngo, si Alla jaɓi no mi wiiri en ɗo, mi aray ɗo. Karmokooɓe am ɓen ɓe yaafoo lan ɗo, kono janngo ko ma yewtindiren goonga anndintinen. Parce que hannde ɗo, en nangi wi'ugol division entre Shia e Sunna e Tijjaani e mi annda honɗum e honɗum e Wahabiya. En accitino ko woni essentiel on kon, alors que en fof ko en jonnindiri juuɗe. Taw on waɗu fes kaydiiji, taw on soodu kaydiiji fes. Woni carte d'identité, woni passeport, woni fus, rien, absolument rien. Mi torike on fii Alla. Mi torike Alla ko ko mi yewti ɗo yo naatu e noppi mooɗon, nanon ɗum ɗo, jaɓon ɗum ɗo, huutoron, senndite e moƴƴa. Vous avez été plus de 6000 personnes wonɓe e ndaarude ɗo hannde. J'ai été très content, mi weltanike on moƴƴa moƴƴa non. Fewndo ka tawata eɗen anndi ɗo ko restriction totale. Média hay gooto alaa wowlude, réseaux sociaux ji no ferma, on waawi wakkilaade, on heɓi o nombre ɗo, c'est record. Moi, je suis très satisfait. Ko ɗum ɗo mi faalano. Gonɗi ɗi mi wulluno e mooɗon ɗi nde ñande, ɗi nafi. Ko mi wulliti kon e mooɗon nafi. On holli lan wondema han jooni on accitaali o combat. On holli lan han jooni hari on wedditi tun kono on ƴettitay les choses en main. Fii Allah. Kala non kañum kadi lanndiiɗo résiliation on, yonti waɗu capture d'écran kon ko lanndii ɗon, waɗen battage médiatique. Guerre de média on, guerre de communication on ko ma waɗen mo. Fii honɗum waɗirten mo non? Ko hollugol ngol, il faut qu'on montre le boycott qu'on doit faire. Je dis ce message-là encore une fois en français. Ce régime qui veut nous étouffer, ce régime qui nous manque de respect, ce régime qui ne tient pas compte de nos souffrances pour nous affaiblir encore une fois, il faut qu'on se mobilise pour lui montrer que la souveraineté et l'intégrité, la souveraineté revient au peuple. C'est le peuple qui est légitime, c'est à lui de donner la légitimité et l'autorité à un pouvoir. Or, le CNRD n'est pas un pouvoir ni légal ni légitime. Boycottons toutes les activités économiques du pays. Il y a cinq sources de revenus du CNRD. Le premier, ce sont les revenus miniers. Le deuxième, ce sont les douanes, les ports, les ports d'entrée, que ce soit port maritime, port aérien, port terrestre. Ça, c'est la deuxième source de revenus. Troisième source de revenus, ce sont les revenus pétroliers. Quatrième source de revenus, ce sont les revenus issus des télécommunications. Les quatre là, boycottons-les. Le revenu minier ne pouvons rien faire. Ils ont déjà leurs problèmes qu'ils sont en train de gérer. Ne nous occupons pas d'eux. Laissons-les gérer à ce niveau. Ils ont fait des pieds et des mains pour qu'on rapatrie les devises logées à l'étranger. Ils sont en train de se tirailler à couteau tiré à ce niveau. Deuxième source de revenus, ce sont les revenus issus des ports. Donc nous demandons à tous les opérateurs économiques aujourd'hui qui sont acculés par des taxes et des impôts farfelus dont l'argent ne rentre pas dans les caisses, dans les trésors proprement dit, boycottons les importations pour le moment, ne faisons aucune activité. Boudons les ports de Conakry, boudons tout ce qui est activité. Pour un moment, vous allez voir, ils vont tomber. Troisième demande que nous vous faisons, boycottons les activités économiques, n'achetons pas de carburant. Vous, les routiers, vous êtes aujourd'hui harcelés par les tracasseries administratives, par les rackets. Vous avez vos documents, on vous demande encore des documents. Souvenez-vous, décembre dernier, en 2022, l'État avait fixé l'échéance de délivrance des papiers administratifs, c'est-à-dire les cartes grises, les permis de conduire biométriques et les taxes uniques. Ils avaient fait une échéance pour le 31 décembre. Le 1er janvier, c'était la date butoir pour, j'essaie de trouver l'expression, pour l'obtention, pas pour l'octroi, pour la délivrance de ces, j'essaie de trouver l'expression, mais je perds mon latin. En tout cas, de toutes les façons, parce que nous avons été unis, nous avons refusé, ils n'ont pas pu faire passer cette échéance, ils ont dû la repousser pour le mois de juin, le 31 juin 2023. Vous vous rappelez de ça ? C'est parce que nous avons été unis et nous avons refusé de prendre les documents. Entre-temps, ils ont profité de la distraction des personnes et ceux qui venaient pour faire le renouvellement de leur papier. À chaque fois qu'une personne venait, on lui faisait prendre le nouveau tarif, on lui faisait prendre les documents. C'est comme ça qu'ils ont fait jusqu'à ce qu'ils ont rendu ceux qui avaient les papiers plus que ceux qui n'en avaient pas, pour pouvoir taper sur les récalcitrants ou sur les réticents. C'est comme ça qu'ils ont fait. Donc, arrêtons les activités économiques. Vous qui êtes aujourd'hui malmenés dans les barrages, embêtés dans les barrages, vous qui subissez toutes les sortes d'injustices à travers la police, la gendarmerie, à la douane, garez vos véhicules. Les tracasseries routières, stop, disons halte à ça. Troisième. Quatrième levier, comme je vous ai dit, les moyens de communication. Les moyens de communication, les télécommunications, l'Internet, déjà, vous êtes privés de l'Internet. On vous a dit que l'Internet, c'est pas un droit. On vous a dit que les réseaux sociaux, c'est pas un droit. Faisons alors comme ça. Ce n'est ni un droit, ce n'est ni un devoir. Parce que les deux sont liés. Si ce n'est pas un droit, c'est encore pas un devoir. Donc, on n'est pas obligé d'avoir Internet. Dans ce cas, n'achetons pas de passe, n'achetons pas d'Internet, ne communiquons pas. Boycottons les compagnies qui ont décidé de retirer nos médias de leur bouquet. En premier lieu, Canal+. Boycottons Canal+. Résilions nos contrats avec Canal+. StarTimes et Soditel, boycottons-les. Et quand vous demandez, vous faites une demande de résiliation, faites une capture d'écran et montrez que vous avez suivi la consigne. Commençons par ça. Ça peut vous paraître banal comme acte, ça peut vous paraître insignifiant comme acte, ça peut vous paraître dérisoire comme acte, mais c'est des actes qui ont porté leurs fruits, qui ont fait leurs preuves dans des pays qui sont plus forts que la Guinée, qui sont plus organisés que la Guinée, qui ont plus de sources de revenus que la Guinée, mais qui ont fini par se plier, qui ont fini par reculer, qui ont fini par tomber, qui ont fini par, disons même par s'effondrer. C'est le terme qu'il fallait. Donc, écoutez, entendez très bien ce message qu'on vous a donné. Il faut qu'on envoie un message clair au CNRD. Le CNRD veut faire croire à l'international que tout va très bien dans notre pays alors que nous sommes étouffés. Pourquoi ? Parce que après le coup d'État du 5 septembre, le CNRD avait cinq portes où ils espéraient taper pour avoir de l'argent et redémarrer le pays. La première source de revenus, c'était les contrats miniers. Vous avez vu, la première action qu'ils ont faite, c'était de rassurer les investisseurs miniers pour leur dire que leur contrat sera respecté. Malgré ça, ils ont renégocié le contrat de Simandou. Premier acte. Deuxième porte de source de revenus sur lequel espérait le CNRD pour redémarrer le pays, c'était le retour de la diaspora. Vous avez tous suivi l'appel de Mamadi Doumbouya à l'endroit de la diaspora pour leur dire : revenez, main dans la main, on va travailler le pays. La diaspora était venue, tellement que le pays était plein, il n'y avait même pas de place dans les hôtels. Mais aujourd'hui, tous ceux-là qui étaient allés précipitamment ont vu qu'il n'y avait pas de sérieux, ils sont rentrés. Donc, à ce niveau-là, ça a été un échec du CNRD. Troisième source de revenus, le CNRD espérait que les activités économiques du pays, c'est-à-dire la relance économique interne, le PIB, allait augmenter. Il n'y a pas eu d'activité parce que cette diaspora et ceux qui sont sur place, voyant que les signaux n'étaient pas du tout vers la bonne direction, ont décidé de prendre la poudre d'escampette. Ils ont foutu le camp, ils sont partis. Donc, à ce niveau, encore deuxième échec du CNRD. Troisième et avant-dernier porte par laquelle CNRD espérait avoir de l'argent, c'était les investisseurs étrangers, pour que ceux-là viennent. Voilà pourquoi ils ont fait le branding, voilà pourquoi ils ont changé le nom de l'aéroport, voilà pourquoi ils ont vendu à l'opinion internationale que la Guinée, c'est désormais un havre, les choses vont partir, donc il faut relancer. À ce niveau-là encore, malgré tous leurs efforts, malgré les chansons qu'ils ont faites pour même qualifier la Guinée de paradis, tout le monde voit l'enfer dans lequel les Guinéens se trouvent. Ce qui explique pourquoi ils ont voulu museler toutes les voix qui dénoncent, toutes les voix qui informent. Sinon, comment comprendre qu'ils parlent de sécurité nationale, mais que les médias qui ont été bâillonnés d'abord, brouillés dans le pays, que ce soit à l'international qu'on demande à des fournisseurs internationaux de retirer ces pays des bouquets internationaux ? Pourquoi ? C'est parce qu'ils ne veulent pas que l'international se rende compte de la prison dans laquelle les Guinéens sont, se rende compte de la catastrophe économique, de la précarité dans laquelle les Guinéens vivent. C'est la même chose que Sékou Touré faisait encore. Il faisait croire à ceux qui sont à l'étranger que la Guinée, tout va très bien, alors que les gens mouraient de faim. C'est la même chose que le CNRD est en train de faire. Donc, à ce niveau encore, ça a été un échec. Le fait de penser que les investisseurs allaient venir dans le pays, ils ne sont pas venus. Dernier levier sur lequel ils comptaient, c'est le financement extérieur, le FENEX. Ils pensaient que en faisant croire qu'ils ont montré patte blanche, donc ils ont fait une collaboration avec les pays internationaux, ils ont lancé le procès du 28 septembre à travers lequel ils espéraient avoir des financements, un accompagnement de l'étranger, ce qui ne fut pas le cas. Ensuite, ils ont fait tout ce qu'ils ont fait pour faire croire que ça va. Maintenant, ils trouvent qu'il n'y a pas de financement, il n'y a pas d'accompagnement. Ils comptaient sur le Millennium Challenge. On n'en parle même plus. Et donc, ils ont vu que aucune source. Voilà pourquoi maintenant ils se radicalisent. Voilà pourquoi ils se braquent contre la population, parce qu'ils ont trouvé, il faut faire maintenant un forcing, il faut aller faire le tout pour le tout. Voilà les cinq espoirs du CNRD, dont les quatre ont été des espoirs vains. Le seul qui reste, c'est les compagnies minières. Or, sur le plan international aujourd'hui, les compagnies minières ont leurs problèmes. Pourquoi ? Parce qu'aujourd'hui, c'est la révolution verte. Aujourd'hui, c'est l'industrie non polluante verte. C'est-à-dire le tourisme, le commerce, l'artisanat, c'est ce qui est aujourd'hui en train d'attirer les pays. Vous avez vu le sommet de COP 28, où les pays arabes se sont retrouvés. Des pays arabes aujourd'hui qui misent sur le tourisme, qui ont recruté des joueurs de football de renom, qui ont même organisé récemment, vous avez suivi le combat de boxe entre l'Africain là et le, j'ai oublié, le Caucasien, où ils ont fait ce combat à Riyad. Riyad, c'est la capitale de l'Arabie Saoudite. Donc c'est pour dire combien de fois les pays qui étaient supposés être des pays fermés, des pays conservateurs, des pays religieux, aujourd'hui, ils ont compris que leur pétrole ne leur sert pas à grand-chose. Parce que les gens migrent vers l'électrique. Les gens migrent vers ce qui est moins polluant. Voilà pourquoi la donne a changé. Les industries aujourd'hui, dites-le ou pas, croyez-le ou pas, avec la crise en Ukraine et la crise en Palestine, entre la Palestine et l'Israël, fait que ce n'est pas une priorité aujourd'hui de se ruer vers les projets miniers. Ce n'est pas une priorité. Au contraire, ce qui constitue aujourd'hui la priorité, c'est de trouver des moyens sur comment investir dans le recyclable, dans le recyclage, comment investir sur l'énergie propre. Ce n'est pas ce que vous voyez aujourd'hui, les sables bitumineux, les je ne sais quoi, c'est pas ce qui paye. Et je sais de quoi je suis en train de parler parce que je travaille dans un domaine qui qui est aujourd'hui impacté par ce que je suis en train de vous dire. Donc, comprenez que c'est pas pour rien que Laye Mamadi a demandé à plusieurs reprises qu'on renvoie les devises issues de ces compagnies, de ces contrats miniers basés à l'étranger, qu'on les ramène dans le pays. Ça montre combien de fois la fébrilité, ça montre combien de fois la sécheresse des caisses, ça montre combien de fois le pays est essoufflé, combien de fois le CNRD est essoufflé, combien de fois le CNRD est à bout de souffle. Et c'est là que nous devons nous mobiliser. Ne permettons pas du tout à ce que cette nébuleuse-là puisse nous agenouir et nous imposer ce qu'ils ne pourront pas. La presse aujourd'hui, vous voyez combien de fois elle est muselée, combien de fois elle est acculée, combien de fois elle est harcelée, combien de fois on est en train de les taper parce que c'est des privés, les médias. Et ces privés, face à l'État, ils n'ont pas suffisamment de force. C'est à nous, le peuple, nous qui avons la force parce que nous sommes plus nombreux et c'est nous qui faisons tourner le pays. C'est à nous de comprendre qu'il faut qu'on se lève pour défendre ce quatrième et ce cinquième pouvoir. Le quatrième pouvoir, c'est les médias. Le cinquième pouvoir, ce sont les médias sociaux. Et ce cinquième pouvoir-là, il est bâillonné en Guinée, il est restreint en Guinée. Ne permettons pas cela. Donc, envoyons un message de réponse à ces compagnies pour leur montrer ce n'est pas du côté du pouvoir qu'il faut se mettre, mais plutôt du côté des clients que nous sommes, donc la population. Envoyons-leur leur message et vous allez voir qu'ils vont reculer. Donc, boycottons ces compagnies de téléphonie, boycottons les activités minières, ne faisons pas, arrêtons le pays, ne faisons pas d'importation. Voilà, c'était le message qu'on avait à vous donner. Merci beaucoup pour, vous avez été plus de 6000 personnes qui ont regardé ce live en direct. C'est un exploit, c'est un record qu'on a battu, sachant très bien que c'est malgré les restrictions dans le pays, malgré l'heure tardive, vous avez été là, vous avez suivi. Toutes nos reconnaissances, toute notre gratitude, tous nos remerciements envers vous pour cet intérêt que vous nous avez accordé. Et le combat continue. A lutta continua, la lutta continua, la lutta continua. Ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons. Inch'Allah. Salam alaikum.